الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Pẽga Wẽnnaam, pẽgr gill fãa kɛpɩ sõmba ne Wẽnnaam. Tõnd pẽgda Wẽnnaam, paasd Wẽnnaam pẽ-kurga. Wẽnna kɩt tɩ wẽn pẽgdba. Rẽnda gill fãa kɛp logr poorẽ. D kota pʋʋsg la tɩ d n kõ tɩ nabiyaam wagl la n yaa Mohamad la a zak rãmbã la soahabse la ned wokam fãa kɛp sẽn na n pʋg bãmb vũunã ne manegre n tʋg tãa dĩinã rel-b raare. Kota Wẽnnaam, Wẽnna kẽesda pʋgẽ be. Wẽnna vɩɩm ne lislaoongo, Wẽnna baasd ne lislaoongo. Kota Wẽnnaam, Wẽnna zĩnigd laafɩ, Wẽnna yikd laafɩ. Tɩ yaa wala d sẽn togs tɩ looge Wẽnnaam sakr loogr poorẽ. Koreng ninga sẽn yõgend kaan wã sabab n kɩte tɩ d zĩnd d woto. La a tẽedame tɩ yaa zĩndgo yiib n soab la woto Wẽnnaam sakr loogr poorẽ. N yaa rũndo dimanche, n yaa bõe, n yaa Shaabana pipi raare, yʋʋm 2045. N sokd ne bõe, yahuudã wã kiuugu n boond tɩ février rasem 11 soaba, yʋʋm 2014. D kot Wẽnnaam bũmb ning d sẽn na n wʋma ba yɩ bũmb sẽn na n naf tõndo. D kota Wẽnnaam me, Wẽnna wol karen-saambã yõore, tɩ karen-saambã sẽn na n sõs ne tõnd bũmb ninge wã, a na n sõsa ne tõndo sugr maonego la maana wãna la fo mengã tall tẽ-sõngo zaka vɩɩmã pʋga. Yẽ gill fãa kɛp yaa sẽn wilg tɩ bõe, yaa sẽn baood zaka manegre vɩ-sõng zaka pʋga. Donc b na n sõsa ne tõndo sugr maonego zaka pʋga la fo maana wãna la fo tall tẽ-sõngo zaka pʋga Wẽnnaam sak loogr poorẽ. Wakata sẽn ya koɛɛ yĩnge, d na n kõ-bame tɩ b rɩk bũmb ning bãmb sẽn tara n taas tõndo. D kot Wẽnnaam, Wẽnna kɩt tɩ d wʋmdba la d sak n tũ rãmba. Wa sallallahu ala nabi karim. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الصبر مثيرا لمحبته، حيث يقول: والله يحب الصابرين. وجعل الصبر كذلك سببا لمعيته، حيث يقول في محكم تنزيله: إن الله مع الصابرين. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، محمد، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lelle ningde tab salem ning Wẽnnaam sẽn maan n kõ alislaambã fãa gill kɛpe tɩ sõm n sẽegda t'a yita sabab n paasd nonglmã tõnd ne taab sʋka. La d pẽgd Wẽnnaam, pʋʋsd Wẽnnaam barka naam ning sẽn na n tõnd tɩ d yaa ninsaalba n yi bõn-naandsã fãa gill kɛp sok n yis tõnd yaa bõn-naandsã sõmba me tɩ d pẽg soab n kãngaane tɩ ned n wa pʋg t'a leb n paasd yɛsa ne sɩd kũuni maan tɩ d be lislaoongã zak pʋga. Woto fãa yaa neemã tõnd sẽn sõm n pʋʋs Wẽnnaam barka n na ne neemã taaba a sẽn lagm n maan tɩ d vɩɩmã ket n kẽng taoore. Relle soab n kãngaane la soab ninga sẽn wilga alqur'ana pʋgẽ tɩ sugri ned ning sẽn tara sugr soaba yɩta sabab tɩ Wẽnnaam nonga. Bala woto la Wẽnnaam yeel alqur'ana pʋgẽ: wallahu yuhibbu sabirin. Neb nins be rãmb sẽn yaa b sugrã maaneba, Wẽnnaam nonga nin-kãensã rãmba. La a leb n wilg yɛsa tɩ sugr maanda wakat fãa gill Wẽnnaam bee ne soaba kɔa. D yell sẽn wa n tɩ bee ne soab wakat fãa, bala Wẽnnaam bee ne nin-bãmba rãmba ne sẽn yet: inna allaha ma'a asabirin, tɩ Wẽnnaam lagma a menga ne neb nins sẽn yaa b sugrã maandba. Ne poore d kota yʋsg la tɩlgre kõ tɩ nabiyaam wagl la tẽn-tʋʋm ning Wẽnnaam sẽn tʋmsa t'a yaa yolsg bõn-naandsã fãa gill kɛpɩ yĩnga ka welga ninsaalba, ka welga yaa nin-peelse, ninsabla bɩ zẽng sẽn pa rẽndem, yaa nebã fãa gill kɛpɩ le n pa welg tɩ yaa nebã bal ye bõn-naandg buudã fãa sẽn vʋʋsd ne yõore. Nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam yolsga tat-b lame. La d le kot yʋsg la tɩlg n kõta zak rãmba a poorẽ rãmb fãa gill kɛpɩ sẽn yaa sahabse la taabi'in rãmba tɩg n tãage tõnd me la sẽn na n wa b tõnd poorẽ ned woo ned sẽn na n yals ne nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam sora sẽn yaa lislaoongã pʋgbo n tɩg n tãage dũni yikd daare. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna maan segl sõngo tɩ d paam zãma kãngã pʋgẽ n kẽebo, inchallah. Relle wala de karen-saambã sẽn da togsa. D mim tɩ yaa sõsga a yiib soab la wotone karen-bo-kãngã pʋga, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ bõe sõsg ning sẽn sõsd wakat fãa wã. Ãdem-biig yẽ raab yẽ beeme la fo me ka tõe n maan fãa ye, la fo me sã n tar nidg pãng bala bilf bilf fo mikdame tɩ maanda bõe tedgdame n ligd sõng zĩiga tɩ Wẽnnaam sã n sake. Relle d sẽn na n sõs ne taab rũnnã wã wala karen-saambã sẽn togsa yaa bõe sugra tõnd sẽn sõm n tall sugr to-to tõnd kãadmã vɩɩm pʋga la tẽ-sõngo bala yaa tẽ-sõng n sõngd ãdem-biiga t'a tõe n maan sugr sasa ninga. Bala sasa ning yel ning watame fo sãn ka tẽ tẽ-sõng bala yɩl fo menga tõog f menga n maan sugra a yita toogo. Bala rel kɩtame tɩ yel bãmba biibã sã n be zak pʋgã tõnd mikdame tɩ zakã yita sõma, vɩɩm yita sõma, vɩɩm me sã n yaa yol-yol sa mikdame Wẽnnaamã tũudmame a yita faa nedo. La sã n mik zakã wakat fãaga yaa bʋrgo Wẽnnaamã tũudmẽ tõe n tũ rẽnd me n keoose rẽn kɩt tɩ d sõsga rũnnã wã na n ya bõe gom zu-rao-kãngã pʋg zugu. Wala dɩ sugri seg n yɩɩda pag sẽn sõm n maan sugri a kãadmã vɩɩm pʋga sẽn na yɩl tɩ dũni vɩɩm manege tɩ b laasr vɩɩm yɛsa a lem n manege. Wala relle gom zu-raoogã yẽ yaa bũmb sẽn yalme rel kɩtame tɩ bõe wakat bilfã pʋga tõnd ka tõe n goma fãa gilli ka re bɩ tõnd me bãngrã sẽn zems to-to wã tõnd ka tõe n bãnga fãa gill n togs ye. Rel kɩtame tɩ yaa bõe yẽ pʋgẽ wã tõnd me lagm n kẽeme n yãgs gom zurã bõonse tɩ yaa bãmba zug la d na n sõs ne taaba tɩ Wẽnnaam sã n sake lɛɛrã ye ka bɩ lɛɛr la min pistã pʋga Wẽnnaam sẽn wa yols n kõdo. Rel kɩtame tɩ gom bãmba pʋgẽ pipir sẽn na n reng n yalsã zugu yaa sugrã menga a sugrã yaa bõe bala sã n yet wakat fãa tɩ d maan sugr d maan sugri sugr meng yaa bõe la boond tɩ bõe tɩ sugre. Rẽ poore bũmb fãa gill tara bõe a pilie rãmba wala yel buudã fãa sẽn yel n tɩ bũmba tõog n yalse yɛl n be tɩ yaa bãmb la zeng raada tɩ bãmb n yalsa tɩ bũmba yaoog n tõog n yalse wala d sẽn zĩmisrã pʋgẽ wã tõnd mikdame tɩ pilie rãmb n be bɛɛne tõnd sãn ges tɩ b derãasda tõnd n yik n yãgsba tõnd na n mikame tɩ misrã menga na n lʋɩɩme rɩl bãmb la bõe pilie rãmba rɩl sugr me yɛsa yẽ me tara pilie rãmba a tara zeng raado tɩ yaa yẽnda n yalsde tɩ b yaoog yetɩ ada zag t'a ned sẽn tar sugre rel n baasd yẽ poore ya sugrã menga a kõbga yaa wãna bala sugri lislaoongã pʋgẽ tara kõbg toor-toore relle na wa yals yẽ me zugu tɩ Wẽnnaam sã n sake. Yẽ poor moasã lislaam pak me sẽn sõm n dɩk no-kẽnd ning n maan sugri a zakã pʋgẽ nafa ning yẽ me sẽn na n paam beene n dũni kaane la sẽn na n paam nafa ning yɛsa alkiyom daare rel gom-kãngã zugd na n wa yalsa beene me yɛsa. Yẽ poore sugrã meng yet tɩ d maanda ya wakat bʋg la sugrã maanda yaa d sã n wa moon koong bɩ yaa wakat bʋgo la sõm n maan sugrã tɩ yẽnda b loogr poor moasã yaa na n mikame tɩ bõe sasa ninga yel ning sã n wa paam foogo fo sãn tẽ n miin tɩ yella reng n paama neb tɩ b rãmbã maan sugr yãnd yõoda fo me sãn tẽ bãmb rãmb yelle sõngdame tɩ fo me tõog n zãs rẽ wã kɩtame tɩ d na n wa gesame sasa pʋgsame sẽn looge n yãnd mo-sɩɩb rãmb la b maan sugr n paam yõod ninga wã na wa yãka sãnda kɩsa rãmb n togse tɩ yẽ me sõngdame tɩ tõnd rɩk bãmba tɩ yaa miroaare tõnd me get bãmbaane n tʋmne. Yẽ loogr poor moasã n sugra a maanega yõod ninga sẽn bee pʋgẽ tõnd tõe n naf tõnd ãn dũni kaane la laasr yɛsa la d na wa tɩg n baas moasã yaa sugra bũmb sẽn yaa sõma wotone wã fo sã n yik n data no-kẽnd bʋg la fo tõe n maane n na yɩl fo me tõog wõrs menga a yɩ sugr soaba n paam yel-sõm ning sẽn be beene wã. Rel yaa gom zurã kãensã zugu la d na n yãase bõs Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yols n kõdo tɩ tõnd me tõog n taase tõnd me minim tɛka d kot Wẽnnaam tɩ tɩ na kelgdbame me yɛsa Wẽnnaam yols tʋʋmã yɛs n le kõdo tɩ goamã wakat fãa gill sẽn gomda raaba yaa bõe yaa tʋʋmdã zĩigẽ wã la raaba pʋsɩ no pa goama ka kelgra ka be tɛka bala la raaba kɔa raaba yaa sãn gome tɩ b kelge bɩ tʋʋmd tʋme la n maan sã n tek goama ne kelgra yẽ tɛka ka a nafd ãdem-biiga rel kota Wẽnnaam tɩ bũmb ning sẽn na n wʋma fãa gill tɩ zemsame wã bɩ Wẽnnaam yolsa a tʋʋmdã n kõdo tɩ yɛla fãa gill kɛb bee Wẽnnaam nuga. Ãdem-biig tõe n tara sũur n dat bũmbo la fãa gill kɛp yaa fo bõos Wẽn tɩ Wẽnnaam sõng fo yela sãn ka rẽ tʋʋmdã yita toogo. Bala rel d sã n na n lebg n wa d gom zurã nins d sẽn sõda zugu tɩ wakat tara wa tɩ n yẽegd yĩnga na n sɩnga ne bõe wala sẽn da togsa sugr menga sã n yetɩ sugri a yaa bõe wala rel sugri pipi bãngdbã wilgame tɩ yaa bõe yaa zʋgdo wala mikame tɩ zʋgda n sõmbo n sõm buudã fãa zʋgda modɛlsã lagm yaa wʋsgo rel sugr me naaga bõe zʋgda pʋgẽ wala yẽ me yaa zʋgd sẽn yaa zʋg sõngo tɩ zʋgd sẽn yaa sõm buudã fãa tara a tʋʋmde wala b sã n yet tɩ bõe kũuni ned sẽn nong kũuni yẽ me yaa zʋgdo la ka zĩigã fãa la yẽ soaba tʋmde bala yaa bũmb sã n bes poaas n las kõta. Rẽnd yẽ me tara a zĩiga. Yell pak neda tɩ fo mik fo me tarame t'a soaba wa tɩ fo yolsa. Lili yẽ me tɛk yaa beene. Fãa yeta zagl yaa bõe, yaa ned sẽn tar wala zɩɩl n pɛka n mi gom sõma. Yẽ me tara zĩiga tɩ yɛl ning waa tɩ yẽ me tõe n kolg n gome tɩ manege bõne la sugr me yɛsa yẽ me tara a tʋʋm zĩiga. Rel sugri yaa bũmb ning sẽn yõkd ãdem biiga t'a bas sẽn ka segd maanego a sũur sẽn wat n yike. Bala sã wa gomd sugri yaa sũ-yikr zug la a wata. Wala sã wa yet ned maan sugri yaa soaba sũur sẽn wat n yike, sũ-sãamã sẽn wat n paama yaa yel bãmba zugu la b wat n gom ned t'a maan sugri. Rel ãdem-biig sũur sã n wa yik ka reba a sũur sã n wa sãame yẽ me yaa pɛrɛ n dat n na n maan n lebse sasa ninga n gane. Rel zĩ-kãng mosã la sugr kẽeda tɩ zĩ-kãngã me bũmb to ka tõe n wa welg yella sãn ka sugr ye. Voilà, ned yaa kõta a ka tõe tɩ yella y maan ye. Voilà, tɩ sãang ning neda sã rat n maana ra maan ye ka ne. Rel zĩ-kãngã yaa bõe, yaa sugri. Hal baa ned sẽn mi goam sã n watame sã n paa na n gomame modga t'a leb sugrẽ wã bala yaa be la yella zĩiga. Bala rel sugr yaa bũmb zʋg sõng ninga sẽn yõkd ãdem-biig t'a bas sẽn ka segde maanego. Wala tɩ sãnda yeel tɩ bõe, sã n yet tɩ sugri yaa ãdem-biig sẽn na n tõog yõka menga mosɩɩb sẽn wat n siga t'a ka gom-gom yoodo a ka yik n tʋm tʋʋmre sẽn ka segd ne Wẽnnaam daabe. Rel sugrã yaa wotone tɩ sẽn yet tɩ yaa zʋgd n sa wame mikame tɩ sẽn loogr lagr goma zʋg sõng yelle yaa bũmb sẽn be ãdem-biigã yĩng pʋgẽ. Wala rel yaa zʋgd sẽn be pʋgẽ wã, sugrã yaa bũmb sẽn be fo menga pʋgẽ tɩ yella sã n wa yel kãng soaba n na n tõog n yõk foogo tɩ fo ka maan sẽn yaa wẽnga kɔa. Rel yẽ la b boond tɩ bõe, sugra. La d la togsame tɩ bũmb fãa gilli yel tɩ bũmb tõog n yãls yẽ me tara a zeng raado. Wala sẽn ne roog fãa gill sẽn tar zeng raada tɩ lislaoongã me tara zeng raada, sugr me tara bõe, a zeng raado. Tɩ yaa tõe modg tɩ yel-bãmbã tigme yel-bãmbã pʋgẽ wã t'a yembr sã n wa yi beene sa fo na n mikame tɩ baa fo me sã n yet f tara sugr me kẽosg n ket n be beene. Bala fo na n baas n maaname tɩ wa vẽneg nebã bãng tɩ fo me sẽn ree tɩ f yaa sugr soaba ka sugr soabe yaa tɩ rẽ tɩ yɛla a tãabã fãa gilli kẽebo. Rel pipi yaa fo menga reng n tõog n yõk f menga n ra gẽ yɛl ning Wẽnnaam sẽn korda ye. Bala tõnd vɩɩmã pʋgẽ d mikdame tɩ mosɩɩb rãmb lagm watame, zarem rãmb watame tɩ yaa ka tɛgse sasa ning tõnd meng ne taaba, sasa ning tɩ yaa Wẽnd neng meng la sikd dirɛte ka ne. Relle yella sã n wa wotone bɩ fo menga reng n yõk f menga n ra gẽ yella ye sak tɩ yaa Wẽnnaam meng n korde. Bane Wẽnnaam n korde tɩ yaa bũmb sẽn na n paam foogo ka bũmb sẽn na n gilme. Bane fo sẽn maan neng ning fãa bala yella ra ka yɩ n na n gil fo ye. Bane rel tɩ fo meng reng n sak yella la fo ra gẽ yella ye. Yiib n soaba zɩlemda fo modg n yõk yẽnda ra yis goam sẽn ka beene ye. Wala sẽn me wʋmne yell ming paam nina t'a yik n gom tɩ goamã menga lebg n yaa Wẽnnaam meng la zãngda bõe ming tɩ yaa maam la b maan wotone wakat fãa yaa n yaa maama m yaa maana Wẽnnaam bõe goamã yaa zũna. Relle fo sõmba me yõk f zɩlemra tɩ goam sẽn wẽnd woto buudã fãa ra yi fo zɩlemdẽ wã mosɩɩbã sẽn wat n paam foogẽ. Relle zengrao sẽn paas tãab n soab moasã yaa fo yĩn wila fo yõk f yĩn wila n ra yik n tʋm tʋʋm ninga Wẽnnaam sẽn ka yarde sẽn tɩ yɩɩda yel ning sã n wa maan tɩ wẽneg yaa tõnd ne taab sʋka ned n maan fo yell sẽn yaa wẽnga tɩ fo yik n rat n na n maan n lebse ka ne. Rel sugra sã n beẽ a sõm n yõka fo tɩ fo yĩn wila sẽn na n yik n maan yell ninga wã tɩ ka tat Wẽnnaam daaba n na n lebg n nams neda bɩ fo yõk f menga n bas yẽnda. Rel yaa yel bãmba b tãabã n tigimde tɩ b yaoog n yet tɩ fo sugra a yalsame. Pipi wã yaa sũur n yelle. Wala pipi wã yaa sũur n yelle fo menga reng n tõog n gad sũurã n na gẽ yella n sak tɩ yaa Wẽnnaam n pʋl n motone tɩ yella sɩd waabo ka bũmb sẽn ra yɩ n na n põsg foome ye ka ne. Yiib soaba yaa zɩlemda fo yõk yẽnda n ra maan bõe n ra gom-gom yoodo n wa tɩg n baas ne yĩn wila. Rel kɩtame tɩ sugr soaba yell sã n paama fo mikdame t'a sũurã a na n yara ne yella min tɩ yella yɩ Wẽnnaam nengẽ. A ned maan kaalem zem tɩ yaa biiga yaa a sɩda yaa roagda n wa yaa neng ning fãa bala menga miime tɩ bõe bũmb yɩ Wẽnnaam nengẽ. Pipi yaa Wẽnd n kõd yẽnde lebg n le reege. Rel a na n yara yella tɩ sã n yaa yell sẽn ket n tõe n yik n baood tɩɩm baa yik n baood tɩɩm wala sã n wa tɩ yaa wala bãaga soɛɛ n be beene tɩ Wẽnnaam yols tɩ sakdame tɩ f tũ re n baos yella tɩɩm a na n yikame n tũ halaala sore n baoe ka ne. La sã n mik tɩ yaa yell n wa tɩ yaa sẽn sãam n saabo wala n waam tɩ yaa n maan kaalem sa yẽ soaba bala yaa kell n yar yella tɩ yaa Wẽnnaam bʋʋd la wotone. Relle sugr soaba yaa wotone kɔa. Le n paasde ned sẽn yaa sugr soab wakat fãa gilli yella sẽn paamã wã yãmb mikdame t'a ka na n yis zɩlemda, zɩlemdã ka na n yis gombre sẽn yaa zãngr gombre ka re bɩ yaa kũm n taalgã n teesd Wẽnnaam ye. Ka ne a yĩn-wilame na n yõka a yĩn-wila sã wa yẽne ne ma-bi-taag maana wẽngme, yãmb pa na yã t'a yik t'a na n maan n lebsame. Ayo, a kedame n rĩ yella wotone n bala tɩ yaa wala b ka maana wẽng kɔa. Ned sugr soaba a zʋgd la wotone tɩ wakat kãngã mikdame zeng raada tãabã fãa gill kɛpɩ kẽeme tɩ b tõe n yeta zagl sɩd yaa bõe sugr soaba. Rẽnd ned sẽn wat n be alhaal kãngã pʋga, yãmb mikdame tɩ yell sẽn paamã gill fãa ay yãmb pa yã tɩ namsg tagms wotone neda zug ye. Tɩ yaa yẽn kɩt nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yetɩ bõe tɩ ajaban li amri lmumin, mumin yella meng yaa yel-solmr kɔa. Bala ned sẽn kõ sɩd ne Wẽnde, a yella yaa yel-solemre. Bala yẽ alhaala fãa gill kɛpɩ yaa sõma. Bala ãdem-biis sẽn be a vɩɩmã pʋgẽ dũni kaa ne sa wã wakat fãa yaa yɛla yiib sʋk la a be yaa rũndã tɩ noome beoogã yaa toogo la yit noome ra tãta yaa toogo yaa woto. Bala hal n tɩ tãag fo me sẽn na n yɩ dũni ka ne Wẽnnaam n degd tɩ vɩɩmã me kẽnd wotone n pa ne. La mumina mikdame tɩ yẽ nenga sã n wa yaa sõma noogã sã n wa bee t'a pẽgd Wẽnde n pʋʋsd Wẽnnaam barka ka ne tɩ Wẽnnaam bols yel-sõmd n kõ. Bala Wẽnnaam wilgame la in shakartum la azidannakum, Wẽnnaam sãn maan yãmb neer tɩ pʋʋs barka, Wẽnd yẽbgd n le paasa neerã yɛsa n pa ne. Rɩl t'a pʋʋs Wẽnd barka n paama yel-sõmde. Wẽng sã n le wa paama toog sã n paama yɛsa t'a le maan sugr yɛsa pa ne le maan sugr yɛsa tɩ yẽ me le yaa yel-sõmd n be ne. Bala Wẽnnaam wilgame t'a nonga sugr rãmba a le lagma sugr dãmb yɛsa n pa ne. Tɩ woto fãa tʋ yaa bõe yaa yõod n tat mumina toog sẽn wat n paama ka ne. Relle woto fãa gill kɛpɩ yaa bũmb sẽn wilgd ba tɩ sugrã sã yella sã n wa bala sẽn sõm ne tõndo yaa tõnd maan sugri tɩ yẽ la tõnd na n paam yõoda n yɩɩd tõnd sẽn na n tõdg sugrã maanegã kɔa. Bala sã n tõdg sugrã maanegme d ka tara sẽn na n maana la yella yẽ la sẽn na n maan tɩ yɩ tɩ looga a taab me na n le bɩ a poorẽ yaa sẽn na n lem n wa tãngd fãa n pa yi dũni bala yɛla sẽn wat woto wã bala tara waoong bala n pa ne. Rell sẽn sõm ne tõnd bala yaa bõe yaa sugri rell yẽnda poor moasã yɩsa d na n yals zĩig ninga sugra yẽ me tara a kõbg toor-toore. Voilà, tɩ l'islam sõmme tɩ sẽn wa n tɩg yaa neng ning fãa bal bɩ tõnd tõog n maan sugri a yɛla a bõndo a kõbga fãa gill kɛb pʋgẽ. Relle sã n na n tigim bad mikdame tɩ b yaa bõe yaa kõbga tãabo yaa tõnd maan sugri ne Wẽnnaamã tũudum. Wẽnnaam tũudum yaa bũmb sẽn rat bõe sugri n tʋ yɩɩda tõnd sẽn be bõe zamaan ninga wã. Bala d mikame tɩ d bee zamaane tɩ vɩɩmã lolg n sãamame, wubr wɛɛngẽ sãamame, ned baa ned n wa meng wotone meng ka le be beene, ned fãa sẽn kẽnda bala yaa meng bala la m gomda. Alors que lislaongã sẽn rat tɩ tõnd tũ wẽnd to-toone wã, lislaam ratame tɩ lislaam buudã fãa, lislaongã ratame lislaam buudã fãa rɩka to yelle n yɩɩg yẽ menga yelle wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ned sahabsã ra yɩ wotone kɔa a sã n yãnda ma-bi-taag yelle yẽ meng yĩmda yẽ rẽ wã sẽn pak yẽ wã yaa ma-bi-taagã yella manege n be gane la tõnd rũndã yẽ fãa kɛpɩ kẽe moogo. Rel kɩtame fo sã n yik n rat n na n tũ Wẽnde sɩd lebg zu-la sɩd-sɩda pa ne rẽ n kɩt tɩ bõe sẽn yi sugrã kõbg pʋga yaa tõnd mengã maan sugr n tõog n tũ Wẽnde. Wẽnd yet n maan yɛl ninsba a rata sugri bala fo sẽn paam yet fo yaa mumin sa wã bõe yĩng tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yetɩ bõe addunya sijinu lmumin wa jannat lkafir, tɩ dũniyã bõe yaa mumin prison n yaa kifr arzãne. Bala fo yet fo yaa mumin sa wã yɛla fãa gill kɛp lagm n limitame fo rɩt l wɛɛngã b yɛl n bɛ tɩ b yet fo ra rɩye yũu wɛɛngã yɛl n bɛ tɩ b yet fo ra yũye kẽn n yik n kẽnd zĩis wɛɛngã yɛl n bɛ tɩ b yet fo ra maane fo kelgr wɛɛngã yɛl n bɛ tɩ b yet fo ra kelge rɩl yẽ fãa gill b yaoog n gɩdg b rãmb fo ra maan fãa mikdame tɩ yaa yɛl sẽn mi noom yõora. Rɩl fo tõog n yõk f menga n maan f yet fo tʋma soaba bane tɩ yikd n pʋʋsdẽ la loet n noor la wala wãnkat bilf pʋga no-leerã watame tɩ d mi t'a na n wa sɩga bõe tʋʋlg sasa ka rɩl waoor sa me n ko yũus fõ ka reem we t'a sẽn wat wala bõe mars n kẽed avril ka reeme fãa gill rata bõe sugri. Relle la n kɩt tɩ bãngbã wĩn tɩ bõe sugra sõmba me maane n yãls ne Wẽnnaam tũudum. Wẽnnaamã tũudmã rata tõnd maan sugri rɩla pipi kõbg la woto kõbga yiib soaba yaa tõnd mengã maan sugr n bas wẽn kɩɩsgã ane bala yẽ me yaa yella to-to tũudmã bee beene wẽn kɩɩsgã beebe la tõnd na n ges tõnd n be sasa ning rũndã wã tõnd rɩka fãa naag taaba tũudmã zĩigã fo na n yãa tõnd be tɩ d be be n pit misa wã no-leerã wa tar tɩ d yẽegd meng n sɩd loet sõma la fo sãn le leb yook wã ket yaa tõnd n lebe beene yɛsa pa ne fo n leb n fãa ket yaa tõnda lislaambã n lebe beene naag ne nisbe rãmb sẽn yet n pa bõe wẽmba tɩ bãmb fãa kell naag fo meng sãn ta fo ka le mi n bake yaoog n ka sõm n yɩ wotone kɔa. Rɩl fo n tõog n maan sugr n wa yao wankata modg n maan sugr n da kẽng zĩig ning sẽn gɩdg wã ye fo n maan sugri no-leerã wa tar fo yõk f mengã n loe noorã n sa wã. Modg n kell n yõk f menga tɩ no-leerã sã n wa loog yɛl ning wet yaa haram ka rɩta bɩ kell n zãag f menga ne yẽnda pa ne. La yẽ fãa gill kɛpɩ rata bõe, a sɩd rata sugre tɩ d mikame tɩ rũndã rũndã wã menga n tɩ yaa bell n tɩ yɩɩda meng yaa beene wã kɔa maan sugr n na kɩɩs Wẽnda pa ne. Bala tũudmã yẽ wʋsgã d maandame zarbã me kote yaa sã n le wa sasa ninga d mi n tõe taab n maan sugre la wẽn kɩɩsgã zĩig wakat fãa gilli d pũud Wẽnd la d ket n kẽeda beene kɔa, alors que yẽ me rata maan sugre ned fãa yõk f menga n bas wẽn kɩɩsgã tɩ yaa bũmb sẽn pa nafd tõnd ãn dũni kaane. Bala Wẽnnaam ka gɩdgd yelle rɩllame tɩ yaa bõe nafa n be be ne ãdem-biiga. Wẽnd sã wa yet ãdem-biig ra maan yelle mikame tɩ yella basb pʋgẽ na n nafa ãdem-biigã dũni ka la laasre. A sã n wa yet tɩ b maan yelle mikdame tɩ yella maaneg pʋga a nafda ãdem-biigã dũni kaane la laasre. Wẽnnaam sẽn sagl tõnd tɩ tʋma gilli bũmb ka be Wẽnd sẽn na n yet tɩ tõnd maane t'a keoorã yaa alkiyom bale aye sɩngda kaane n digd alkiyoma. Wẽnd sã n wa yet tõnd ra maan yell me yɛsa keoorã pa alkiyom bale sɩngda kaane a nonga tõnd sã n maane yel ning na n paam tõnd na n sɩnga taane n tar n digd alkiyom daare bane. Rɩlla fãa gill kɛpɩ lislaoongã sẽn wilg tõnd bũmb ninga ka tõnd laasrã yen ye bale yaa tõnd nan tõog n vɩɩms ka sõma la le vɩɩms alkiyomã me sõma yɛsa. Ned kɩtame fo mengã yet fo yaa lislaama lislaam maana koɛɛ-koɛɛga yaa fo wa ne ning sẽn rate n vɩɩms vɩɩmã yiibu tɩ vɩɩmã yiibã fãa yɩ sõma ne la boond lislaoongo ka ne. Rɩll Wẽnnaam sẽn regla dĩinã to-to wã yaa ne tɩ tõnd vɩɩmã yiibã fãa gill kɛp yɩ sõma. Rɩll n na n paase kõbga tãab n soaba yaa tõnd maan sugri zarba sẽn wat n waabo la ne mosiibã sẽn wat n waabo bani yẽ me yaa zu-lɛɛga n sɩd be beene ne yel ning sẽn tõe n wa waabo tɩ Wẽnnaam waa ne bõnda zarb n wotone ne bũn-raab sẽn yaa sõma ne tõnd yĩnga tɩ tõnd ning pa bãnge n yik n tũ yel-kãngã menga ne n kẽ moogo kẽ lagm n taar yɛlla kɩɩs Wẽnd n tall n teese, alors que yella sẽn da wa wã tõndã sõm maan sugri tɩ bala yaa yõod la Wẽnnaam solg beene n na n kõ tõndo ne Wẽnnaam sẽn yeel alqur'ana pʋgẽ tɩ bõe wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfus wathamarati wa bashir sabirin ka ne. Bale zarbã wã yaa bũmb tɩ tõnd ka tõe n gila ye. Wẽnnaam meng n yeel wotone a sẽn na n yeelame a sɩd kengame n wẽene n wilgba tɩ hakɩɩka yẽ Wẽnnaam na n zarb lame na n zarba yãmba ãdem-biisã fãa gill kɛpe yembre yembre na n zarb la ne bõe yɛɛsg be beene fo na wa zĩnd fo yamã meng pa gõe ye zamaana rãmbdẽ tɩ ned fãa zĩnd pa mi beoog sẽn na n yɩɩ soab ye yẽ fãa yaa zarba rãmb tɩ Wẽnnaam na n zarb tõndo wal jʋ kom be beene fo me yikd n nidg pãng sẽn na paam n dɩ wã tʋmne tɩ ayi ka kẽng taoore tɩ lebd poorẽ tɩ wakat fãa yaa kom sõsga yẽ fãa yaa Wẽnd n pʋlem t'a na n zarbd lame. Naqsn min al amwal tolba fo me sẽn nidgd pãng tɩ m koosda woto tɩ m leebdã moã tɩ wa yik sɩngdẽ tɩ kẽngd sõma fo wa yik ay tɩ wa lʋɩ tɩ woto fo ka tar yella vɩʋ ye ka rẽ fo yaa fo yik n peng wo nigd wotone tɩ fo na n sɩnga lebg ninga fo n sɩnga n lʋɩ fo yã tɩ ka wã beene wã nebã tʋmdame kẽngda sõma tɩ fo yik n tɩ naabe n lʋɩ fãa gill kɛp yaa zarba Wẽnnaam sẽn pʋlem t'a na n zarba tõndo wala anfus tɩ bõe yõe be beene yõ-koeese pa ne fo yik ned ning fo me sẽn magd t'a zagl me na n sõng bãmba me yɩ neda tɩ Wẽnd ree yẽ soabã yõore fo paam f biiga fo me ning fo yamd biiga me na wa n lebg bell n zã fo tɩ Wẽnd ree biiga yõore woto fãa yɛl Wẽnd sẽn pʋlme t'a na n zarba tõndo wa thamarat d kom-bõn-kood n be beene fo me nidg pãng ne sẽoogã n tarẽ tɩ la fo me magda tɩ Wẽnd sã n sõng pʋ-kãngã yẽ yʋʋm ka ne vẽere yʋʋmrã sãn vẽke fo me na n paam n widg n maane fo me ges f meng yelle tɩ saagã t'a pʋsʋk n yalse ka rẽ bɩ fo pʋʋgã pẽ wala bõogo tɩ saagã nin-sõma t'a sãame yẽ fãa gill kɛpɩ yaa zarba rãmb Wẽnd n pʋlem t'a na n zarba tõndo n pa ne la a fãa gill kɛp wã poore bõe la Wẽnnaam yeel yã a yeelame tɩ me wa bashir sabirin yella sã n wa tɩ b zarba foo ne bõe yõ-koeere f bii maan kaalem f sɩda f kãsem soaba sẽn yaa soab fãa gilli ka rɩ f yaa pɛleng bõe yɛl n maan tɩ pa le gõe tɩ yaa rabeem yaa kom yɛla yaa tod lame tɩ lʋɩ tẽ zẽng sẽn pa rẽ yaa bãas n tall n tee fãa gill kɛpe n maan sugro rãmba fooga nabiyaamã noogb rãmbã sũuri noogb rãmbã sũur tɩ yell n be tɩ yẽ Wẽnnaam rat na n kõba bani yõod sẽn yaa yõ bedre n be be tɩ Wẽnnaam rat na n kõ rɩlla sẽn na n kõ wã yaa yɛ rãmba yaa neb ninsẽba tɩ na n sak n maan sugro bala kɩtame tɩ mosiib sã n wa watẽ mikame tɩ bõe ka mosiibã meng la raaba ye bũmb n be tɩ Wẽnd rat n na n kõ tõndo la rɩlame tɩ b renge n rãmb n ges n bãng neb nins sẽn na n yãls b yella zug sõma wã tɩ b ya wa n wata n kõ bãmba rãmba ka ne bil wala karen wã sẽn sɩngd kaane wã karen wã sẽn tara neb sɩngrã pʋgẽ yãmb na yaa ne tɩ wa wuu n wa gʋlse la a fãa na n pʋglg be ayɛy n tar n tar wã bala neb na n sʋʋgdẽ neb nins sẽn na n yals b yell wã bala b na wa yãnda yella yõodo dũni ka b na n yãame alkiyom daare b na n yãndame ka ne la sɩngrã wakat fãa yita toogo wakat fãa. Wa tɩ yaa sugro rãmb n na n ta yella baasgo n wa paam yõod ning sẽn bee pʋgẽ wã yet tɩ sẽog sã n mi n kẽ tɩ saagã sã n mi n na waabo wara sã n mi wa yõke tɩ saagã wa koe n limsi sebg ning sẽn na n reng n wa wã tõnd neem tɩ yaa sebg meng tɩ sasa ning tõe yãgsa taolle la yẽ ka pak tõnd wa ned fãa n zĩ wã sũurã noomame bala sa koom n wate pa ne rɩlli yel mosɩ me sã n wa tõnd sõm yã yella woto n bãng tɩ sẽn mi reng n wa pipi n wa rãmb tõnda ka yẽ la raab yõod n be poorẽ wã la tõnd sã n sak n maan sugri yõoda tatd lame tõnd sã n ka maan sugri ad yã wã sẽn mosiibã sẽn na n nams tõndo tɩ le kell wa pa zaalem yɛsa gane rɩlli wẽnnaam yeelame bõe mosiibã poor bɩ nabiyaamã noog neb nins rãmb sẽn kõb sugra sũure tɩ bãmba rãmb me la neb ninsi tɩ mosiib sẽn paam bala b yetɩ bõe inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kan rɛdɩ tɩ mosiibã sẽn wa n paam sẽn yaa soab fãa gill kɛpɩ b lebsda yella wẽnnaam nengẽ tɩ bale bãmb miime bãmb mensã wotone ned ka be sẽn yik n naan f meng f toore ned ka be sẽn yik n kos wẽnd tɩ f naanem tɩ m yaa wotone tõnd ka yao ligd tɩ wẽnnaam naando zɩlmã wã sẽn tar n gomda tõnd ka yaooda d ka yaooda impôt ka kʋʋrã la d yaood ka baafɩ wakat fãa tõnd yiisa yaoog n tar laafɩ tɩ d vʋʋsd wẽnnaam pemsmã zẽng sẽn pa rẽ fãa gill kɛpe rɩl tõnd n tare d miise meng woto la tõnd sẽn tar n nafd fãa gill kɛpe yaa wẽnd n naana wotone n kõ tõndo rɩl fãa yaa wẽnd n so rɩl la sã n wa loome yɛsa inna ilayhi rajiun tõnd ka tar baafɩ yaa beene la le lebd yɛsa rɩl sugro rãmbã mosiib sã paamba woto la b yɛta tɩ wẽnnaam yetɩ bõe ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma nin-bãmba rãmba bãng tɩ f sẽn sak n maan sugrã poore yoolsg la neema la wẽnnaam bĩnge n na n kõ nin-bãmba rãmba tɩ bale bãmb la bʋse wa ulaika humul muhtadun bale bãmb la neb nins sẽn kãnd n kell n yãna so-tɩrgã zugu rel sẽn yãna so-tɩrgã rãmb zug me wẽnnaam bĩngda yoolsgo la neema n na n kõ b rãmba la fãa yaa bõe yaa sẽn yeela yaa b sẽn maan sugro la bãmb rãmb maan sugro la wẽnd sẽn pʋlemd wotone wã kɔa rel n ka maan sugro ayo bãmb na n kell n paa ne mosiibã nong bala rel yaa yella nams fo wotone wa looge tɩ ket n yaa zaalem bala n pa ne rel kɩtame tɩ bõe sugro sẽn maan wotone wã wẽnd ka tõe n wa yet tɩ tõnd maan bũmb sugri tɩ yaa zaalem yĩnge ayo wẽnd sã wa yet tɩ tõnd maan sugr bala mikdame tɩ yaa yõod n be beene rel rẽ n kɩt tɩ bõe d na n pɩʋʋg yẽnda zugu n gese yõod ninga me sã n bee pʋgẽ wã kɔa bala tɩ bale yel ning sã n wa bũmb ning sẽn mi n kɩte tɩ tõnd me n ka tõe n maan sugrã sõma wã bale fo sãn ka mi yella meng waame n rat foo ne bõe a tõe n kɩtame tɩ fo me kong sugri la yella sã n wa tɩ fo mi n bal tɩ bõe yõod n be beene n na n waabo rɩl fo sũurã ka sãamd ne yella kɔa wala tɩ na rɩk bilgd ne bõe sakoomã saagã wa tɩ bõe sɩ boodko saagã wa tɩ sebgã reng n rãmbdẽ wã fãa gilla sebgã rãmbdame la tõnd sũur ka sãamd kɔa pa ne ned fãa n bõosd wẽnda bala yaa wee toalla wenda yãk bale pa ne la ãmba fo sũur ka sãamde bal fo sũurã meng noomame bala yõod n wate yẽ me la sakoomã kɔa rɩl yell buudã fãa gill kɛpe tõnd tõe n wa kise lame d mik yõod n be beene la yaa rẽ n kɩt wẽnnaam rat tõnd maan sugr bala wẽnd sã n wa maan yelle yõod n be beene tõnd gesg pʋga yella tõeme n ka sõma ye pa ne la wẽnnaam mi yella baasgo wẽnd mi bũmb ning sẽn kɩta rɩk mosiiba n dog n tõnda rẽ n kɩt moasã t'a rat tɩ tõnd maan sugre rẽ n kɩta yel alqur'ana pʋgẽ surat al-baqara wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun kare yell sã n wa bɩ ned fãa maan sugri tɩ bale sasa ninga yell ning watame tɩ tõnd kis yella mit yella yaoog n yaa sõma ne tõndo la tõnd n ka mi wã rel sugro bala n tõe tɩ tõnd tõoge n wa taa yõoda zĩige ka ne ka rẽ bɩ yell ning tɩ tõnd yik n rat yella yɩ woto bala woto la tõnd nong ba nini la a ka ne baafɩ rel tõnd me sẽn mi wa magd vɩɩmã pʋgẽ yetɩ tõnd nee yɛl ninsba ad wẽnnaam minimã pʋga tõnd sẽn ne wã ka baafɩ ka ne la tõnd wat n rat n na n gesa tõnd minimã n rat n na n tik yẽnda mosã n yetɩ yã wã ka sõma yã wã soaba la sõma ne la wẽnd yetɩ ad sasa ninga yell ning ka noom tõnda sõnd sõma wã bee beene sasa ning sẽn wat n noome tõnda a tõem tɩ yaa wẽng n be beene n gũud tõndo rẽ n kɩ tɩ sõm ne tõnd tɩ tõnd maan sugri tɩ bale wẽnd sã n wa zarb tõndo ne yelle mikdame tɩ yaa bõe yaa ne tõnd menga manegr yĩnga rẽ n kɩ tɩ tõnd sã wa tõnd maan sugra ra sasa ninga tõnd mi n getame tɩ sugro maanego yaa wala fo menga paoore wa ned maan fo yelle tɩ b yet fo maan sugri fo getame mam sã n bas yel-kãnga ne a zagl meng na n wa ket n maanda yʋ-baoore ka b na n wa nee wala mam menga ka tõe tʋʋmrã ka woto ye sugr sã n wa yet n maane ka yet fo maan sugr tɩ fo ne ning sẽn maana fo wẽngã soab paam n naf ye ayo maan sugr fo menga n nafe bala wẽnd wa ne yella yaa fo meng na n naf yĩnga yaa fo na n maan sugr n naf ye ka yet fo maan sugr tɩ neda paam laafɩ ye aye nan pa neda laafɩ la fo na n ges n maan sugro kɔa fo maanda sugr tɩ bale bũmb la wẽnnaam wa ne yella n rat tɩ fo paame la fo sãn maan sugr la fo na n paam yella kɔa kɩtame tɩ sẽn yi bõe zarba rãmbã wẽnd sẽn zarb tõnda sẽn yi. A sabab rãmbã pʋgẽ yaa tɩ zarbã weto Wẽnnaam bogenda ãdem-biis zarba na yɩl n yaafa zunub rãmba. Bala ãdem-biis beoog sã n vẽege bõe la tõnd ka maanda goam pʋgẽ, tõnd gomda goam sẽn ka lebd beene, d wɩtame, d yagda ziri n tall n teese rõtame fãa pa ne tɩ tʋʋm gãnd ning tõnd sẽn tʋmda fãa gill kɛpe. Ned fãa sãn vẽ beoongã wã t'a zaabr n na n maag a yĩng lebg n tags n gese tʋʋm yoor fo me sẽn tʋm tɩ yaa zunub rãmba n ka tar tɛk ye. La baa raara yembre fo me zĩnd ta wala zaabr n zĩnd lebg n tags wĩndgẽ tʋʋm fo me sẽn wɩd neb la bõmd fo sũur sãame, fo yik n yõ koom n lʋɩ na n vɩ ra ka rɩɩn na n kos Wẽnd yaafa. Tõnd ka maan yẽnda ye. Ned fãa kẽndame tɩ ayo yaa wa fo me yaa bõnd bala nabiyaam ka tudgd ye ka ne nabiyaarã meng neb b ka tudgda bãmb menga la wakat fãa sẽn kot Wẽnnaam yaafã wã pa ne. La tõnd wa yo tõnd tʋmda tʋʋm tuudmã la d kell n kẽnd wotone bala ka kot Wẽnnaam yaafa n pʋs n yɩlemda wãnkat fãa gill kɛpe. Lilla Wẽnnaam sẽn rat tõnd ne yolsgã yĩnga kɩtame baa tɩ tõnd ned ka kot yaafa wã t'a mi rat n na n yaaf tõnd zũnuuba la sẽn na yɩl n yaaf tõnd zũnu rɩl tɩ rogl tõnd yelle tɩ yel mosɩb ning sẽn na n paam tõnda n na n wa wãb tõnd zũnuubã n sãame pa ne. Rɩl mosɩb wat n wata tõnd zugu sasa ning tɩ yaa sẽn na yɩl n maan bõe n yaaf tõnd zũnuub rãmba. Tɩ bala nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam wilga tõndo hadis pʋgã tɩ ma yusibu lmuslima min hammin wala hazanin wala wasabin wala nasab wala adha hatta shawkat yushakuha illa kafara Allahu biha min khatayahu. Tɩ bõe mumin ka be mosɩb sẽn na n paama zem tɩ yaa bãaga yaa sũ-sãang yelle sẽn wa n yaa soab fãa gilli sẽn ka noom ãdem-biiga sã n wa paam mumine tɩ hal baa gõaag meng woto sẽn na n kẽn tɩ gõaag kõsa rɩlame tɩ Wẽnnaam tik yẽ yaafa zũnuuba ye gõaag meng fo n na n kẽn woto tɩ gõaagã kõs fooga yaa bũmb Wẽnnaam sẽn rat n na n yaaf fo zũnuuba pa ne. Rɩl kɩtame tɩ mosiibã sẽn wat n wa wã ad yaa sẽn rat n na yaaf tõnd zũnuub rãmba d zũnuub rãmba la sẽn ka tõe n sɛ wã tõnd meng ka kot yaafa yaoog n sãmda beoog fãa n tɩ yesdẽ ka rɩl yella sẽn wata yaa sẽn na yel n yaaf tõnd zũnuub rãmba gane. Rɩl kɩtame tɩ a sẽn wa wã bala tõnd maan sugri na yɩ tɩ tõnd zũnuub rãmba yaafe la fo ra gesɛma n pa tõe n maan sugr n bas yel-kãngã t'a zagl wa ket n maan ward kaane ye pa ne. Rɩlli fo sugr maanegã yaa bõe yaa fo mengã yĩnga n na yɩ tɩ fo zũnuub rãmba paam n yaafe bala fo sã n ka maan sugri yaafg neb sẽn gomda fo ka na n paam yẽnda soaba kɔa gane. Rɩl tɩ sasa ninga mosɩb ning Wẽnnaam bogenda tõndo n na yɩl n zẽk tõnd menga bõe darajɛ na yɩl n zẽk tõnd menga alkadre bane tɩ fo sã n ka maan sugri wakat kãnga ne fo meng alkadr na n lebg n lʋyame Wẽnnaam taoor kɔa ka ne. Tɩ rẽn kɩ tɩ bõe zarbã wã b wa soka nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam nin-buiidã pʋgẽ yaa yɛrame la Wẽnnaam zarb tɩ zarbã meng tɩg n tar pãng n tɩ yɩɩda ka ne. Tɩ nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam wi tɩ pipi yaa bõe al anbiya pipi yaa nabiyaam namba tɩ wã fãa yaa n na wilg tõnd tõnd bãng zarbã wã wat n zarbd wã sasa ning yaa sẽn na yɩl n paas tõnd mengã daraja. Bala Wẽnd sã n wa zarbd nabiyaamã b gom tɩ zũnu yaa sẽn zarbd na n yaaf zũnu bãmb neng bãmb pa tar zũnuub rãmb ye la ba yĩng tɩ ne fãa tɩ Wẽnnaam zarbdba tɩ zarbã ning Wẽnd sẽn zarbda tẽn-tʋʋmba menga b sã n yãka koabg pʋgẽ pʋɩra yen dog tõnd yɩl tɩ tõnd zãag wã meng yɩta toogo n pa ne. Rɩlle yaa sẽn na yɩl n maan bõe n zẽk b daraja tɩ la nabiyaarãmã poor moasã neb Wẽnd n le zarbd n tɩ yɩɩd yɛsa al amsal fal amsal yaa sẽn pʋgd sẽn pʋgd moasã yɩsa ra d tɩ ned fãa ne fo me liimongã tɛka fo me liimongã sẽn ta to-to la Wẽnnaam zarbd foogo ane. Tõnd sã n na n ges baa yaa wala tõnd karengã pʋgẽ sẽn karemd wotone wã zem tɩ yaa bõndo ekɔlle yaa marda sẽn wa yaa neng ning fãa gilli b sẽn boat ne kɛs rãmb nins n maan yãmb examen rãmba yaa ne yãmb me niveau la b get n wa ne examen wã b ka na n rɩk wala bõe sɛɛm de devoir bɩ yaa composition n wa yã sẽn kõ CP1 bii t'a reeg n leoke ayo fo me n na n be CP1 wã b geta yãmb me niveau n zems to-to n kõ yãmb me tɩ yãmb me legse fãa wata wa sɛɛmde yaa sẽn zems rẽ me la b le wat ne tɩ yãmb me le legse fãa wata troisième terminale n tar n teesd yaa wotone b ka na n rɩk ned sẽn be université kɛsẽ rãmba n wa rogl sɛɛmde bii t'a leoke rɩl woto bala Wẽnd sã n wa na n dog tõnd zarba rãmba b geta fo me liimoongã fo me liimoongã niveau la b get n dog n tõndo zarba rãmba fo yaa ned tɩ liimoongã me tara pãnga bãng tɩ fo zarba sã n wa na n wa bala na n yɩ kɛgenga yaa sẽn na yɩl n ges fo sẽn yet tɩ fo niveau wã taa ka wã yaa fo sɩd taa beene n be n gane delle bõe yĩng tɩ ned sã n wa ta sɛɛmde bɩ pa lebgd n rɩk seede yɛl n wa soka beene f ratame n na n ges fo yet fo taa sɛɛmde wã fo tɩ tara sɛɛmde niveau bɩ kɩtame tɩ b na n wa ne sɛɛmde kɛsẽ rãmba fo sã n wa yet fo taa troisième b ka na n lebg n rɩk sixième kɛsẽ rãmb n wa ne be b na n wa ne troisième kɛsẽ rãmba n ges fo yet fo taa beene wã fo sɩd tara a niveau wã be rɩl fo sã n wa yɩ kẽnda n magda a tõnd diine wa wa yɩd ka reem ye tõnd sẽn be ne woto wã ka na ne Wẽnnaam waa ne zarba n gese goamã ne sũurã tũudã taab bɩ bane rɩl be la b na n bãng bõe n sɩda ne zirẽ wã n bak kɔa bane rɩl. Wẽnnaam wat n zarb ned fãa gilla. Zarbã sẽn wa yaa to-to, yaa fo bãng tɩ yaa fo me lig-moongã sẽn tar to-to wã la b sẽn zarbd foogã kɔa, tɩ yaa Wẽnnaam nonglem tagemsme la wotone. Wẽnnaam wa zarb ned wʋsg wʋsgo, yaa Wẽnnaam nonglem tagemse. Bala sã ning tõnd rɩkame tɩ yell sã n wa sig ned n yɩlemne, bɩ yaa wala zu-beed tagemse ayo kane, yaa Wẽnnaam nonglem tagems la a wat ne wotone kane. Wẽnd sã wa zarb ned wʋsgo, a ratame n na yɩ tɩ fo sã wa ta laasr bɩ mik tɩ zũnug baa ye ka be ne foo ye. Ãnga ra tõe n basb la woto tɩ f kell n vɩɩba, tɩ f vɩɩmã noome. Yãmb sã n ges neb ning rãmb tolg n kẽ b yel-yoodã pʋgẽ n tʋmd sẽn ka beene n tolg n kɩɩsd Wẽnda, yãmb migrame tɩ b ra wa vɩɩmã meng ayo. Neb tʋmd tʋʋm yoodã bala, vɩɩmã noomã n ba tɩ kẽngd n bala, yaa sẽn na n bĩng tɩ yõke n pa ne. Fo wa ne ning nidg pãng n tũud Wẽnda wakat fãa, yãmb zug la yɛla sigda baood n ka paam ne wa yaa yãmba. Kẽnd tɩ bãasã ka satẽ wã, yi bãag n kẽ bãaga ket yaa yãmb bala. Ratame tɩ fo n tũud Wẽnda na yɩt fo sã wa na n yet fo na n yi dũnika, bɩ fo ra yi dũnika ne zũnuube. Bala f sẽn na n tõnd n ning ka wã pa ka wã yĩng kɔa, yaa laasrã yĩng la raaba. Yaa tõnd wa n ta kaane n yĩm sora n lebg n tẽed tɩ yaa kaane, fo me yẽeg f meng wakat fãa bala n rigd kaan wã kɔa, raaba yaa taoora. Kɩtame tɩ Wẽnd sẽn dat soab ne neere, Wẽnd maanda sẽn na maanda soabã sã n wa na n yi ka n loog taoora, bɩ tɩ ta be tɩ mik tɩ bõe zũnuub baa yembr ka be ne ye. Rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam bog n tõnd bõe mosiib rãmba, fo wa kõs ne Wẽnda tɩ Wẽnnaam bogd fo zarb na yɩl n yaa fo zũnuub rãmba. Rɩl zarba yaa Wẽnnaam nonglem tagemse tɩ fo sã n yaa mumina. Rɩl fo sãn kõs ne Wẽnde, Wẽnd sã n wa zarb foo bala, bɩ fo noog sũurã maan sugri tɩ yaa yõod la Wẽnnaam sẽn dat ne foogã kɔa. Kɩtame tɩ bõe Wẽnd tuudg sẽn dag reng taoore sãn na ra yɩɩme tɩ sã n maan wakat wok tɩ Wẽnnaam pa zarba, a meng sũur sãamdame. Sã n wa wakat wok n ka lʋɩ bãag ye, yell ka paame, sũur sãamdame. Bala yẽ ka mi bũmb ning n kɩt tɩ Wẽnnaam ka le zarbd yẽ wã kɔa kane. Bala Wẽnd sã n rat yẽ ne neer bala, a sõm n dogend la yẽ yɛla kane, tɩ yẽnda kẽng taoor kɔa. Tõnd ne bõnsa karengã pʋgẽ, bõe yĩng tɩ karen-saam namba wakat fãa gill bɩ b maan kõm rãmba, b maan exercice rãmb la bõe n kell n teesdẽ, tɩ yãmb sã n ges b pʋgẽ, karen-saam rãmb n be beene, neb nins sẽn rat b karen-biisã tɩ b karen-biis kẽng taoora. Wakat fãa yãmb sã n ta klaas wã menga, kaoã meng zoɛtb lame, bala y pãbdame. A sã n na n wa ne exercice yaa kɛgengã fãa gilli, karen-biis ning sẽn ka tar b yamã ra magd karen-saam kãngã pa ning sõng ye n pa ne. Bãmb sẽn nongã yaa karen-saam ning sẽn salmd yãmb wotone, baa fo sã n tɩ n maan b sã sẽn pa wa ekolle, sã n wa nin-daare ka pãbde, fo kẽngame n pa zãms f karengã, lebg n wa a ka zabde ayo, tɩ fo maana devoir tɩ yaa bõn tɩ ka sõma, bala a kõta fo moyenne bat fo loodẽ wʋsgã. Karen-biis sẽn ning sẽn nong ba lagm yaa wotone n ka ne, alors que karen-saam tɩrsa la sẽn pãbde, tɩ fo sã n maan retard tɩ b nag fo sõma, sã n na wa ne devoir tɩ b wa ne kɛgenga bõe yĩnga. Bala mim tɩ raar n be tɩ b na n wa yis yãmb ka tɩ yãmb tɩg n naag nebã taabã fãa gill tɩ yãmb maan bõe examen beene wã ratame fo sã n ta beene bɩ fo looge kane. Rɩla n sogend fo to-to wã, bala mim yẽ sẽn kengd fo ka kengd ninga wã, fo sã n tɩ ta ye, bala fo na n looga faa-faaga kane. La b sã n salmd yãmb wotone n bala n kõ tɩ yãmb kɛs yaala yaa tɩ yãmb leokd n bala tɩ yãmb yaa tɩ waay karen-saam kãngã yaa sõma vẽer, yãmb na n le lebg n wa y karen-doogẽ wã. Yaa yãmb me tɩ naag nebã n sõs la y lebg n waabo sãn bara, yãmb na n le continame kane. Relle kɩtame tɩ bõe, Wẽnd sã n wa kengd yɛla tõnd zugu, a raaba ne tõndo, ad yaa neer la Wẽnnaam rat ne tõndo. Wẽnd datame tɩ examen bed ning sẽn wata, tõnd sãn ta examen wã bɩ tõnd paase. Ned fãa la sẽn mi tɩ bõe kũumã poore d na n yikd lame tɩ d yãnd sẽn maan bõe justice, tɩ maan examen kẽeng beene, sogs ned fãa gill kɛpe tɩ fo me répondre. Rɩl Wẽnd sã n rogend fo yɛla yaa sẽn na yɩ tɩ fo form f menga sõma, tɩ fo sã n wa ta raar n kãng raara bala, bɩ question rãmbã répondg yɩ faa-faaga tɩ fo me paam yolsg pʋgẽ kɔa. La b sãn bels tõndo wala nebã taab sẽn lagm n ne wala Wẽnnaam sẽn sɩbd alqur'ana pʋgẽ wã, neb nins b rãmba, Wẽnnaam n kõ tɩ b rãmb dũni wã tɩ b ra reemd, b ra wa tẽedba tɩ yaa bõe neemã ne yaa sõma neb kɔa ayo, ad yaa wẽng neba, yaa bũmb Wẽnnaam sẽn bĩngd na n tɩg yõkb kɔa. Bala rel kɩtame tɩ zarbã sã n wa zarbd n bala, tõnd ra sõm n sãamd sũurã ne yella n rɩka tɩ yaa wa zu-beed tagemse ayo, ad bũmb yaa neer ne tõndo, la a neerã paoong yaa tõnd sẽn na n maan sugri ka yẽ poor masã yaa d na n lebg n wa bõndo zagsã pʋgẽ n lis la n pakme sẽn sõm n tall sugri tɩ tõog n nafa menga yõod ning sẽn bee beene, yẽ me sẽn na n paame n dũni kaane sẽn na n nafe la alkiyom daar yɛsa. Tɩ nabiyaamã salallahu alayhi wasallam tʋgsa tõnd bõe n hadis pʋga tɩ bõe: man sabarat ala su'i khulqi zawjiha a'taha misla thawabi Asiyat bint Muzahim. Bale tɩ pag ning sẽn wa n tõog n maan sugri ne sɩd zʋg wẽnga, Wẽnnaam kõta pʋ-kãng soaba yel-sõmde wala yel-sõmd ning sẽn kõ Asiya wã, Asiya bint Muzahim. Asiya me la bõe? A Firaun paga. Deede Firaune la y wẽnd bas n gomda yel wakat fãa gill kɛpɩ tɩ y wʋmdo. Bala dũni wã ka fo me sã n wa yet fo me n kɩɩs Wẽnd yaa soab bala, fo sã n ta Firaune, fo mikdame fo wẽn kɩɩsgã na yaa sẽn na n sɩngde ka ne. Bale Firaun la ned ning me sẽn tʋlg yet yẽ menga la Wẽnde, bala yẽ la Wẽnde. Yãmb sẽn gomda soab tɩ Wẽnd tɩ y tũudem wã, yẽ na yaa gom zaal kɔa ka yaa maam n so yẽ la Wẽnnaam ka ne. Rɩl nin-kãngã soaba a paga Asiya, ned sẽn kõ sɩd ne Wẽnde la a tõog n maan sugr n zĩnd ne bõe kɩf-n-kãnga ne soaba kɔa ka ne. Tɩ tõnd sã n na n ges pagã sẽn zĩnde n tall sugr ninga wala a tʋm-tʋʋm ninsã fãa gilli, fo mim tɩ pʋ-kãngã yel-sõmde sãn ka Wẽnd n mi, ned ka tõe n mag yã wã yel-sõmdã sẽn tar to-toorẽ kɔa ka ne. Tɩ b yet tɩ foog ne ning n tõog n maan sugr ne sɩdã zʋg wẽngã, bala Wẽnd na n kõ fo y bõe pʋ-kãngã yel-sõmdã buudu ka ne. Bala tɩ na n mikame tɩ pʋ-kãngã ne pipi reng n kõ sɩd ne Wẽnd n tõog n zĩnd ne ned sẽn yaa kɩfr wotone yãng yaa zu-loɛɛga t'a tõog n maan rẽnd. Yiib soabã sẽn gomda Nabi Musa yella wakat fãa gill kɛpɩ wã, pʋ-kãngã me yɩ sabab tɩ bõe tɩ b ka kʋ Nabi Musa wã. Bala wala sẽn kelgd bõe histoire mã tɩ moẽmbã togsd wakat fãa gilla, Firaun sẽn yet tɩ yẽ la bõe tɩ yẽ la dũni wã fãa gill bõnda Wẽnd, yẽ la a fãa gill naaba. Neb bãngr wa n kõ kibare tɩ ad ned biig n na n wa yi bani Israɛl rãmbã buudẽ, bi-kãngã na n yɩ sabab tɩ fo naamã loe ka ne. Rɩl b kõ kibar wotone wã kɩtame tɩ yetɩ mo sẽn yaa wotone sa wã ka a biigã n be la a wa tɩ yɩ sabab tɩ naamã lobe, a kell n yiise koɛɛ. Bala buug-kãngã pʋgẽ buudã zagl bani Israɛl buudẽ wã, pag sã n rog tɩ sã n rao bala bɩ y kʋ ka ne. Bala yaa sẽn rog tɩ yaa rao n vɩɩm sa la a wa tɩ sabab tɩ mam naamã loe wã, sẽn rog tɩ yaa rao bala tɩ b kʋ bala ka ne. Kell n yiis ne mosã tɩ bãmb me gilgdẽ n kelg n surveiller buud kãngã kɔa. Buudã pʋgẽ pag sã n wa tar pʋg bala tɩ b kẽnd n gũusde, pagã sã n rogẽ tɩ b tɩ gese, yaa pagã sã n ra wa tɩ b kʋ, sã pagã tɩ b bas la b looge ka ne. Rɩl wa n lebga zu-la kẽenga. Bala yãmb buudã pʋgẽ tɩ wakat fãa tɩ b sãn kʋ rapa na n wa taa sasa tɩ yãmb meng ka le tar ned sẽn tõe n maneg yel yase ka ne. Rɩl wa n taa niveau tɩ bõe lebga zu-loees meng ne buudã kɔa, rap ning be be fãa lebga nin-kẽem n tɩ yɛsdẽ poorẽ wã fãa gill yaa pagb n yikdi, rao meng ka beene. Bãmb mi sã n yɩ woto bala ka na n wa zemse. Donc tɩ bãmb me yã taab n na n tɩg n togs b zu-loɛɛga tɩ b maan wotone wã, bãmb buudã yaa n tʋlg n lebg n komsa wʋsgo. Donc t'a yet tɩ sẽn yaa wotone wã na n yolsa bilfu, donc na n kʋʋme sã n na n kʋ rõnda bõ vẽered na n basame le kʋ vẽra yɩta n wat woto yʋʋmr yʋʋmre la b na n longd n kɔa sãn kʋ rõnda tɩ d bas vẽere wala n kẽngd wotone. Donc tʋʋmrã wã sã n yɩsa a lebga fo me Wẽnnaam wa maan fo segl sõngo. Rɩl pag sãn dɩk pʋga sã n wa rog tɩ zems yʋʋm ning sẽn kʋʋda sã n ra wa ayo yaa fo kʋ zug bala. Donc sã yaa paga zemsame kɔa sã n wa zems yʋʋm ning sẽn pa kʋʋda a yẽ ned fãa gill sũur noomame bane. Rɩl kɩtame tɩ fo me pʋgã me rɩg fa lebg gũusg yes wa rɩk pʋgã tɩg zems yʋʋm ning kʋʋda tɩ sã biribla saam kɔa bane. Rɩl Wẽnnaam me sẽn dat n na n vẽnega yel-soalmã, Nabi Musa sã wa n na n rog yʋʋm ningã wa zemsã yʋʋm ning sẽn kʋʋda bane. Rɩl la n dog n sa wã moasã yɩsa n yi no-kẽnda ning Wẽnnaam sẽn degle n na yɩta Musa me paam n vɩɩmsa. Wẽnnaam maana bõe leemsã paga a yam wã t'a rɩk biigã n bao kaoofr n ning n maneg n pag sõma n rɩk n tɩg n lob bõe niilẽ wã tɩ lob koom wã kɔa ka ne. Donc tɩ pagã me kell n maan wotone ning biigã kaoofr wã Nabi Musa n ferme n dɩk n tɩg n lose koomã pʋga, koomã mo sã n pem koglga woto mosã. Donc n pɛmã wa n na n tɩg n puka yaa Firaun zakã sẽnes bala ka ne. Donc tɩ b yã koglga tɩ b rɩk n tall n wa n dɩk n paka mikame tɩ yaa biiga t'a Firaun yetɩ kʋʋdame, bala yaa rao n saa bala kʋʋdame ne. Donc biis sẽn dag yaa yel-soalem woto meng yaa sika wet yã wã na n wa yẽ wã bala sẽn na n yɩ tʋʋmdã soaba. Donc tɩ pagã yetɩ ba kʋʋde ka ne tɩ bãmb yãs bãmb pa tar biiga bas yã wã soaba tɩ tõnd me wub yẽ yaa ned me na dɩk n maand biig kɔa. Rel pagã n tõoge Firauna t'a Musa na n kell n paam vɩɩm sẽn pa ki wã kɔa yẽnda n wuba bʋ-kãng n kell n wuba Nabi Musa n zẽk wa yẽ me sẽn wa n na n lebg bõe rawa ne yɛl nins na n wa yɩ sabab tɩ yẽ me yii n le kẽng bõe Madyana n tees la a beoog n lebg n wa neb nabiyaamdmã kɔa bane. Tɩ tõnd sã n na n gese reng n maan sugr meng n zĩnd ne Firaun yaa kifrã me yẽ meng reng yaa yel-bedre. Yiib n soaba yɩ sabab n vɩɩm ãdem-biig yõore. Wẽnd wilga tõnd Qur'aanã pʋgẽ tɩ bõe ned sã n yɩ sabab tɩ nin-yãng vɩɩmse yaa wala fo n vɩɩms dũni wã nebã fãa gill kɛpɩ n bane yel-sõm ning fo sẽn na n paama. Relle pagã yɩ sabab tɩ bõe yã wã soaba vɩɩmse pipi na reng n yaa yõore. Yiib n soaba le yaa nabiyaam yɛsa bane nabiyaamã pʋgẽ yaa tõnd sã n na n ges ulul azm wã tẽn-tʋʋmba. Kobs tã ne zaka la nabiyaam rãmbã 214 pʋga, bãmb b nu la Wẽnnaam wa n tɩ yãk tɩ bãmb la bɛd-bɛda pʋgẽ. Nabi Musa bee beene rɩlli tõnd sã n na n ges pagã sẽn yals tɩ tʋʋm ning tʋma fo ned fãa ka tõe n leb n mag n bãng yel-sõmb ning Wẽnnaam sẽn na n kõ pagã kɔa ka ne la Wẽnnaam yeelame tɩ bõe, fʋʋga paga fo sãn tõog n maan sugri ne fo sɩda sẽn tar zʋg n yaa zʋg wẽngã bala n tõog n zĩnd beene n zãs kõamba n maan sugr bala pʋ-kãngã yel-sõmd la b na n rɩk n kõ foogo. Relle yaa bũmb wilgdba tɩ bõe, koɛɛ-koɛɛga fo arzãna lebgda wala garanti kɔa pa ne la fãa gil kɛpɩ yaa sugura n tõe tɩ f me tõog n maan yẽ soaba tɩ bala tõnd sã n sɩd na maan ning gese rapa wɛɛngẽ zʋgda yẽ sasa ning sɩd ka reem ye. Wala rao ning zʋgdo walay baa yaa rapa ne taab meng sʋka ka reem meng we t'a sẽn wat n tar pagã zak n get n tɩ yaa yẽ n tõe soaba bane rel sãn ka sugr bala n tõe n welg yella kɔa bane rel sẽn yi bõe zʋgsã pʋgẽ nina bee beene meng wotone lislaoongã sẽn sagd pag sẽn ka sõm n pãb to-to wã bala ayo yẽ meng sã n yik n na n pag fo meng wat n tẽedame tɩ yaa rũnga n bane dɩl alors que lislaoongã me sẽn yet tɩ pãba ka pãbr meng wotone bala yaa bũmb sẽn yaa tagms bũmb bala kane reng yãgs zĩig meng yet tɩ be ka sɩɩsde kane ka sõm n wẽ nenga pãbr sẽn na n wẽ tɩ wa tõog we tɩ maana nodr wotone yẽ fãa gil gɩdgame ayo la nina meng n pãb to-to wala fo wa pag fãa n ka tõog kuusg fãa n ba tɩ n log to rɩ meng na n tõog n kẽngame bala pag sã wa rat na n pãb ne kukuri bon fo mi yaa rat na n kʋ yaa sẽn na n fo ka tar yella vɩʋ kɔa kane rɩl woto fãa lagm yaa zʋgd sẽn ka lebd beene mi yit rapa nengẽ tɩ fãa sẽn tõe n zã yẽ wã bala yaa bõe yaa sugr bala n bane rel n le n paasdẽ n yi zʋg yoor põs yɛsa n na yet tɩ pagb tõog n maan sugri n yɩ bõe neb b sɩdba yaa sasa ning wẽgda menga kane bala tõnd sã n na n gese lilaoongã yẽ gãnega bõe hakɛ rãmb n doglge rao sẽn sõm n maan n kõ paga la pag me sẽn sõm n maan n kõ raoa bala la tõnd sã n na n ges noor wʋsgo rapa nengẽ wã sɩd keoosdame sẽn tʋg n yɩɩda tõnd kɩremsã wotone bala ba tẽngã pʋgẽ wã sasa ninga vɩɩmã meng sẽn rɩg no-kẽndr ningẽ wã wat lebga tɩla ne fo raoã meng tɩ fo tʋms tʋʋmda kane bale zĩig ka be pagã sẽn na n yir rãmb wotone zĩig sãnda ye rɩl yaa fo wa raoã wo paamdã wã yaa tɩla tɩ fo wa yiis yẽnda tɩ zakã rãmb rɩɩbo kane rɩl kɩtame tɩ rɩlgrã wat n yaa tɩlɛ ne ra wa t'a rɩlgẽ bane teedã meng ra a woto n kõ paga wat n yaa tɩlɛ t'a maan ba t'a sã n ka rate bane la kɩremsã wotone wã ya mikdame tɩ nebã fãa la sẽn kooda rɩl sẽn yet tɩ pagã rɩlgra wã noor wʋsgo sẽoogã sã n kẽ yaa pagã yãmb n na n lebg n na n tɩg yãls raoã meng pʋʋgẽ n ko kane t'a sã ninga nina yikda yibeoogã n sã n tɩg n be raasẽ wã n gilmde la wa wũntoog wa ta n pʋʋs ne tʋʋma yaa wa yẽ meng ka na n tʋʋmrẽ wã ye n zĩnd minite wãna la a le lebg n loog zaabr yɛsa n le loog n le bas yãmb be tɩ yãmb me yõd n le rãmb la y le viige nina vii beene n sãag beoolg pʋgẽ ada na n reng n sãd yibeoog pĩnda fa gire n pʋʋsa ba t'a sãd reng n kẽngã beoolgẽ 8 heures t'a loog n wa raoã nengẽ wa ko n vii wa 16 heures y lebg n leba beoolgẽ wã n tɩ rãmb yɛsa la a le wa wat ne yʋnga n wata ne yʋnga tɩ koam soob yel be beene tɩ rat n na n seg rɩɩbo tɩ m rao na n yis n yii wã n le wa zĩ yɛs n tãsdẽ tɩ wa ne rɩɩbã tʋʋlle ngane tɩ ne rẽ nams woto wã fãa gilli yʋʋmdã sã n wa vẽke ad yaa beoolgã pʋg la a de rɩt yɛsa bane nola sẽn na n le pag baoora n degla la sã wa fõkda woto yaa n na n tɩ koose tɩ b gilgd n lagm wãbd n wã bõones raasẽ wã bane rɩl wã fãa gil kɛpɩ sã n pa sugr yɩta toogo yetɩ fo zãneda tɩ woto wã wa lebga nebã n wa n na n zã foogo fãa n ja nina n gilgde fãa yaa pagba n zãada bane dẽn pagã na n bao mengã n lebg n rɩlg yẽ la a rɩlga koamba la a rɩlga menga fãa gil kɛp yaa paga gane rẽna mikdame tɩ kote n beene wã sɩd yaa wẽgdo b sẽn wẽgd pagba zĩ bãmbaane tɩ wala tɩ yered n wɛɛngẽ lislaoongã rʋgame tɩ raoa n yi hakɛ rãmb pʋgrã sẽn sõm n maan n kõ paga fo sẽn na n rɩ wã bɩ f modg tɩ pagã rɩ fo sã wa na n yã fuug n yeelge modg tɩ pagã yeelga fuugo kane la pag ning teed woto tɩ b sã n yiis n dʋʋge a fut la a laas la a bõmb fãa n dʋʋg n bool ra wa tɩ wa gese teedã n dʋl woto yaa bʋgsa wala fo sẽn da wã modg yaa wa saaga zug la a dooge baa a fɩ ka ra ye fãa yaa pagã nimbãaneg pʋg la a maane kane nan pa yẽ menga meng a koamba fãa meng teed menga tɩ b sã n yel ra nina tɩ ges fo koamba teedã sẽn ning rotoone wã yaa bʋg la fo n da wã ket yaa goam bala fãa yaa pagã n da bane rɩl yẽ wã fãa lagm yaa wẽgd sẽn be beene tɩ sãn ka yãmb maan sugri yãmb sugrã pʋgã la yãmb na n paame keoora me pa bũmb sẽn na n kol alkiom daar meng ye dũni ka me yãmb na n yãnda lame bane yel-sõm ning b sẽn na sɩf kaane fo n na n maan sugr tɩ Wẽnnaam kõ fo soaba yẽ na yaa bũmb sẽn rɩg alkiom daare la dũni ka menga fo na n na n paamem kɔa bane bale fo wa tõog n maan sugri fo n be alhaal nin-kãngã pʋgẽ wã ned kam zĩnd alhaal kãngã pʋgẽ n maan sugri n kos Wẽnd n kõ koamba tɩ Wẽnnaam ka loka koamba ye yaa too Wẽnnaam loka koamba. Tɩ b lebg n wa zã fo na ne sɩda meng n zã tɩ fo menga yĩm zaam n nonga kɔa la yaa sugr n tõe tɩ fo kell n koll n tãag wãnkat kãngã ne sãn gar fo me wat n taa niveau ning bal yet ned pa yaa n yaa n tõe wã ye fo me bas n looge ka ne. Alors que yẽ me a ka manegd zãng kɔa fo yẽ tõe n gesame tɩ yaa nongo, yaa sɩda nebã fãa gill neeme baa Wẽnnaam alqur'an wã wẽn togsã yẽ fãa gill kɛp yaa nongo la ne rẽ fãa wẽn ket n datame ba tɩ fo bao no-kẽndr ninga sẽn na manege. Bala manegrã kaa fo ye tɩ bõe ka sẽn na n maan n kõ rao ye yaa yo na yit fo menga nafe bala wala fo sãn deza n paam wala biiga pa ne rat bɩ yaa biiga yembre yaa kom sẽn wa n yaa soab fãa gill kɛpe fo sẽn na n yi looga fo menga mit fo sẽn da be beene n yãt nong ninga tɩ yaa fo n sem ne zãad biiga fo sãn yi na n loog fo ka na n zã biiga biiga na n paame. Alors que pag me sã wa tɩ be zĩig bal la a nee biiga sẽn namsd namsg ninga wã yẽ meng na n kɩtame fo n tɩ bɛɛ wã baa yaa étage pʋg la fo tɩ bɛ fo sũurã ka tõe n yɩ noogo tɩ fo sã n yaa ned sẽn tar rogem nimbãaneg ye n pa ne rɩl fo sãn kell n maan sugr bala n na n pa beene n sak nonga pa na n zãag zĩiga la fo kom kasemsã menga baa tɩ Wẽnnaam pa lok b zĩig menga b menga sã n wa yẽeg n tõe n tʋme yʋʋm piig tɛka fo na mikame tɩ kom bãmb menga sẽn na n lebg sõngr fo bɛ welgẽ wã fo nonga deza n sɩnga boore tɩ b sã n le wa yẽeg baood pʋgẽ yɛsa fo wa n be nong ning pʋgẽ wã bala ãdem-biigã b sã n wa wẽgda t'a sã n yiisã noorã n kos Wẽnd bala Wẽnd reeda a kosga reed wẽgem ning fo n be wã fo sã n ning doos n kos koamba bala sika be tɩ Wẽnnaam na n bark la Wẽnnaam na n lok b lame rɩd wakat bilf pʋgẽ bala koamba sẽn yẽeg wa na n kẽ tʋʋm ning pʋgẽ bala Wẽnnaam na n loka koamba tɩ b wedg n zã foo bala tɩ yaa yol-yol ne foogo tɩ fo laasr me yel-sõm n le be beene n dega la tõnd sã n tolg yẽ n yi looge ad fo biiga n na n tɩ namse fo n tɩg n be zĩig ninga fo yam pa gõe biiga me sẽn be kaane yaa naongo wat n tɩg n baasa ne bõe sor zug koamba bala biiga sã n pa tol yã ned sẽn na n zã a yẽ me na n wa yikame n fõr sẽn na n bao menga pʋgẽ na wa baasa zuub la bala y na n pa tõe n maan baa fɩ ye pa ne dɩ ket yaa wẽng n tɩɩsdẽ kɔa rẽ n kɩt tɩ bõe e alqur'an pʋgẽ tɩ Wẽnnaam wilge paga wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha wa sulhu khayr kana red pag sã wa ges sɩda mik tɩ sɩda no-kẽnd la ka le yaa sõma ye zãmba waoogame wẽgda waoogame fãa gill kɛpɩ wat n taa niveau tɩ yaa sɩd tɩ fo meng tõe n kosa sor meng tɩ b kao furu la ne fãa Wẽnd yeelame tɩ bõe n sõmba yaa kell n bao y manegr bala ra loog ye bao manegre ka yɩ tɩ fo bao manegra b ka na n nama yõ soaba ye bala yẽ me maana a wẽga foogo Wẽnnaam yaoolame la ne fãa Wẽnd la d fo kell n yalse bala yẽ na n yɩ sõma ne foo kɔa yɩɩd fo sẽn na n yi looga tɩ fo bao manegre tɩ bãngd wa wilg tɩ ka wã menga bao manegrã menga yaa tɩ sasa ninga sã mik yãmb meng yaa pagba yiib bɩ tãabo fo meng tõe n gesame tɩ no-kẽnd ning sẽn maan to-to wã menga a ratame fo menga looge fo yaoog mi fo sã n looge fo koamba la bõmb fãa na n yõd n namsame pa ne rɩl sẽn na yɩl n tɩ fo tõog bala t'a ra wa yiiso bala sã n wa yik yãka yã wã bala yeta na n kao fura yẽ fãa fo ka tõe ye ka furã yẽ la a sẽn sɩd na n ka wala rɩl fo rɩk no-kẽnd ning bala a sẽn kõn ka furo ne yɩl fo meng tõog zĩnd ne zãs koamba kɩtame bãngd be sã n wa yaa wotone fooga paga sãn mik bilg wala tɩ raoorã pʋɩɩm yãmb yaa wala yãmb y tãab bilgri t'a ra pʋɩ tɩ ned fãa tʋ semẽndã pʋgẽ yaa rasmã yiibu gesem fo mi pag ning sẽn nong sõma n yɩɩda yet yeela tɩ fo yãkas raar yembre n kõ t'a reeg n paas pʋ-kãngã soaba nongã soaba tɩ yẽ lebg rasmã tãabo fo yaa raar yembre semẽndã pʋgẽ na yɩl n ba sã n yɩ wotone yẽ me na n bʋʋga yella na yɩl n ba tara kõ pa yeta a yẽnga kõ fo hakɛ ye a ween bas fo be beene n paam zãs koamba tɩ pa na n zãag raar bala fo koamã menga wa tõe n lebg n zã foogo tɩ vɩɩmã kell n yol-yol fo zugu tɩ fo paam f yel-sõmde yẽ neng wã ka yet fo sẽn zakẽ la vɩɩm noomame la rũndã ka le yaa wotone Wẽnd Wẽnnaam tɩ vɩɩmã fãa gill kɛp lebga ligd yɛla bala pĩnde bãag yelle ra ka baood fo paam ligd bɛd la tɩ b sos meng ye pa ne fo sãn yiki tɩɩmã fo na n paama la faa-faaga tɩ yaa yol-yole la rũndã fo sã n yiki sẽmbr pali fo n ta log to rɩɩre yaa tusa tãabo n tar n dabda yel bilf fãa gill kɛp yaa ligde ka ne Wẽnd wat n tõe n maaname tɩ fo me sɩda yaa bõe yẽ me nugo me zems zemsame tɩ wakat kãngã sã n sɩd ka sugri pa ne sasa ning meng sã n mik fo kẽngrã meng tɩ ra zemsa wotone yẽ menga sɩngrã fo me minime rẽndame tɩ sak ne sã n ning yãmb kẽedame n sɩnge yẽ poorã tɩ ligdã meng wa lebg n le poorẽ ka ne rɩl le poorẽ wã menga zulesã lebgda yiibu pa ne bala rao ninga wat n suib zutẽ wã wala tõnd me sẽn minim d moonem yɛlem yẽnes bala saad n regsd yɛla wat n yaa tɩ yaa pagã na n ka baoob la tɩ ba ne t'a na wã yaa lebl la tɩ bũmb n tall n tɩɩse fo yẽ na wã la tɩrse ba ne rɩl la b na n tiga rẽ reng rɩg zu-beedã meng n rogl paga tɩ yẽ na yaa zu-lɛɛg n dega yiib soaba ad fo meng n le ka tar bũmb yɛse n pa ne rɩl sãn ka sugr bala rɩl sã n wa yaa wotone yaa fo me maan sugr bala tɩ sẽn wa yaa neng ning f wa n gomd to-to bala f ye maan sugri tɩ yel ka be n ka ta tɛka sugr n kẽ zĩig ning bala t'a ra baasg sẽn yaa baas neere. Pa ne la tõnd sã n yik sɩngrã, tõnd sũur n yikde. Yaa sɩd yẽ sũurã ka tõe n ka yik ye. Bala fo sã n wa kẽnd tɩ b wa rogl foo zu-beedo, fo ka ne rɩl yaa toog kɔa. Neda sãn ra yaa la zu-beede, a baabã zak wã zakã ra sõm yɩ la ra boog kɔa. La sãn wa yi zak wã tɩ baab wã ta tõog wa n yaa fo baooba la a sẽegda, a yẽ ka yaa zirẽ kɔa n ka ne ka tõe n ka sẽeg baab wã ne roagdbã baoob n wa tɩ yaa wa ka ne n wa tusd fo nengẽ n sẽegdẽ kɔa. Dɩl fãa tu yaa yɛl sẽn paamd bi-pʋgsã zagsẽ wã tɩ rat sugri. Donc rab sãn da bee beene t'a mengã n kẽnda a toog ka ye ka ne yẽnda toog ka be pagã menga toog ka beene, a koam menga ay paka foo paga nina me yaa wo fãa n get yẽ ne a kaoã meng yaa wa ka yẽ menga a doag b meng ye. Ayo, yell sã n wa paam koamba wotone, ada yaa pagã n na n bãnge yaa tɩbsg la bõe pagã yẽ na n bãnga sẽn na maane bane n kẽnda ya wa yeela tɩ biigã kiim bala t'a bool nebã tɩ wa mum bala t'a yi bala n gilgd raaga fo me mi rogmã nimbãaneg meng ka be yaa ayo yaa sɩɩ wotone. Rɩl sã n wa yaa wotone, pagã sã tɩ ret fo maan sugri bala yel ning sã n wa waabo, fo me paam neb tɩ bãmb me rɩk yella n dogl b zugu boogda fo me nengẽ wã kɔa. La sã n wa ta tɩ yella me yaa wala pʋsẽ ka pakra wame fãa tu namsda bõe pagã wʋsg n tʋg n yɩɩda relle la tõnd sãn maan sugr bala tõnd mikd n ba tɩ bõe ned ka maan sugri n wa maana bãng n kɔa pa ne tɩ rab sãn da be be n ta sẽn kẽnda yel buudã fãa gill kɛpe sũurã n yik wotone tẽ wã ki wa yik yuo tã meng n ka gom ne pagã meng yaa yel kɩdga sẽn maana tɛk bala pa ne rel tɩ yõ fãa gill kɛpe yaa zu-loees n lagm be zagsẽ wã tɩ sõm n maan sugri sẽn na yel tɩ tõnd zɩɩd n taara tõog n zemse bala a fãa gill kɛpe sẽn togsda sã n zɩd ka sugr bala tõnd ka tara tɩɩm kɔa. Bala fãa n tɩg n seg rao ning ba tɩ sãn ka sugri fo ka tar pãng n na n yik n forsa buudã meng sã ning wẽ la sẽn min tigim ne ning zĩnig ne ning meng n gom n pa tõoga rɩl ka fo pagã n na wa tõoga kɔa. Rɩ tɛka bala yaa fo maan sugri tɩ yaa bũmb tɩ Wẽnnaam me wa rɩka n segl fo me vɩɩmã pʋgẽ kɔa na yɩl n tɛs fo me n gese fo me sugrã tɛka fo me liimoongã tɛka fãa yɩl n tall n teese gane rel n le n paasd pʋgẽ yɛsa tɩ yẽ me le yaa zu-loɛɛga wʋsg n tʋg n namsde ma rãmbã n tʋg n yɩɩda yaa wala bõe ned kaalem n tʋ yɩɩda wala bõe koamba bane bale sã n wala fo menga sã n reng n nan bɛ sɩla nugd meng tɩ vɩɩmã meng ka nana ye fo me wa paam biig n magd tɩ fo me ning yam wã tɩ a bi-kãngã me Wẽnd sã n sõng na wa n zãma bane tɩ biigã me n yik pa zãag raare tɩ Wẽnnaam deega yõora ka ne yõ yɩta saba tɩ pagb sãn da menga tell n yi meng lis-laoongã meng zakẽ ane bala na wa yikame tɩ rel yẽ gil n bao yella vɩʋʋla bane fo ka na n tol n yãnda vɩʋʋga ye yaa nong bala bala rɩl gilem kãng pʋgẽ na wa kɩtame tɩ bõe a na n tɩ kẽ lagm n taar yɛla yaa baga yaa tɩ rãmba rʋʋbse n tall n teese ane rɩl alors que Wẽnd sã n wa ne yel wotone wala bii kaalem wotone yaa sɩd tɩ zabdame wala zabda sũuri ne fo me n ra tẽeb ninga fãa gilli sẽn na n wãaga la mikdem tɩ yaa wala sẽn da togs sɩngrã. Wẽnd sã n wa rog n ãdem-bi yell wotone bala tõnd mikdem tɩ yaa bõe yõod sẽn yaa yõ-kẽenga n be beene kɔa bale koambã kaalem wotone wã biigã na n maan kaalem t'a yaa bilfa pipi yaa sõma ne biigã menga yiib n soab yɛsa ale yaa sõma yɛs ne bõe ne roagda yɛsa tɩ roagda sãn maan sugri bale d wala sẽn da togsa tõnd dĩn wã waoongã fãa gill kɛpe yaa ned fãa na nidg pãng tɩ sãn tɩ ta laasra bɩ yaa bõe bɩ mik tɩ yaa yol tɩ f paam arzãnɛ bii sã n maan kaalem t'a na yaa bilfu a looga ne bõe zũnug baa ye ka tar ye rɩl kɩtame tɩ bãmba rãmbã bala bãmb yella yaa sẽn dezã n maneg tɩ rɛt la wotone ka ne bale Wẽnd ka n kẽes bugume bala ka tar zũnuub ye ka ne Wẽnnaam yolsga n yols zũnuub rãmb meng ween ka gom ned sẽn ka tar zũnuuba bane rɩl kɩtame tɩ biigã kote meng dezã yaa yolsg ne biiga roagda me yɛsa ned ning bii sẽn maan kaalem tɩ Wẽnnaam tɩ t'a soabã sak n maan sugr tɩ Wẽnnaam pʋlma ne keoor ninga yaa keoor sẽn yaa bedre la fãa gill kɛp yaa bõe yaa sugra pipi keoor meng ning ne Wẽnnaam sẽn pʋlem ne tõndo alkiyoom daara yaa bedre dũni wã kame yaa tõnd le ka mi biigã meng ra na n zĩnd tɩ bũmb ning wa paam tõnda ye pa ne neb n be n be nong pʋgẽ tɩ sababa yaa bõe yaa meng biig n leb n wa kẽesa yɛlẽ wã t'a na n kell n ki been ne yɛla wotone kɔa pa ne tɩ zasa ning fo meng nina wa tɩ zĩime d menga sã ra bi-kãngã meng sã ra maan la kaalem menga sẽn wa n paoodẽ wã menga raba sõor lame bala mosã tɩ fo yĩme yell kɔa bane bala yaa zĩ tɩ yaa kaalmã sã la fo me sũur sãamda la sã n wa kaoose yaa yo fo me wat n yĩmame bane la biigã sã n wa na n kell n vɩɩmse n wa wat ne yɛl ninsba tɩ na n nams fo vɩɩmã gill fãa gill kɛpɩ wã bane fo wat n ne n bal bi-kãngã menga yõor sãn da yɩl la koɛɛga yẽnda na n yɩ n yol-yol ne foo kɔa la tõnd ka mi yẽ fãa rẽ n kɩt Wẽnd sã n wa ree bii yõor bala sõm ne tõnd yaa bõe yaa tõnd pʋʋs Wẽnnaam barka n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam leb n ledsd yɛsa ne sẽn sõmbe tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam a togsa bõe hadis pʋgẽ wilg tõndo ned bii sẽn na n maan kaalem t'a bãan sugri n paam yel-sõm ninga wã ka ne tɩ bala Wẽnnaam yeela bõe hadis l kursi pʋgẽ. Tɩ bõe, yamba sã n maan bõe kaalem, yam biiga sã n maan kaalem, Wẽnnaam loka fo ne biiga tɩ biiga lebg n maan kaalem n yaa bilfu, t'a ket n yaa bilfu. Wẽnnaam yo yeta malɛgsa yaa tɩ yãmb reega mam yamba bõe sũ-bila wa, yãmb reega a biiga wa. Malɛgsa yet ẽ bãmb reega biiga, b reega a yõorã kɔa, biiga maana kaalem. Tɩ Wẽnnaam sok n yee yãmb sẽn wa n deega biiga yõorã, a soaba yeelame tɩ bõe bane la Wẽnd miime kɔa la a sokne neda biiga so baaba ka rẽ baa maa, a yeelame tɩ bõ rãmba. Donc tɩ b yetɩ a pʋʋsa Wẽnnaam barka la a rɩk yella n lebs Wẽnnaam kɔa, tɩ bala Wẽnd n kõ Wẽnd n le lebg n le reeg yɛsa ka ne. Tɩ Wẽnnaam yet b kell n sãag arzãnã wã n me zak beene n bĩng soaba la pʋd zaka yoor tɩ bõe Baitul Hamd, bark pʋʋsg zaka bane. Rɩl tɩ fo maan sugrã la n deza n kɩt tɩ b me zaka arzãnã pʋgẽ wã kɔa n bĩng fooga la fo bĩng fo me fo zaka n bĩng zĩig ninga wã sika be ned sã n yi voyage yaa zak n la sigd kɔa, yaa sẽn wilgd ba tɩ bõe fo soaba bõndo zĩndg zĩ yaa bõe yaa arzãna kane la fãa yaa gil kɛp yaa bõe yaa sugra. Rɩl fo sãn ka maan sugr me yɛsa sugro soab sẽn paam yel-sõmd ninga wã, fo sãn ka maan sugri yaa yẽ lidr la b na n kõ fo wa, contraire la b na n kõ fo kɔa. Rɩl b na n tɩ me zak zĩiga tome yɛsa n le bĩng fo bad sãn pa yeele zagsã la sẽn yaa nenga yiib la ned fãa me tõe n magame n bãng yaa zak zĩig ning la b na n tɩg n me zaka gane. Relle kɩtame mosã tɩ bõe sugrã sẽn maanda surtout n tʋg yɩɩda koamba wat n kaya wankata n yaa bũmb yaa bõe n yaa sõma tɩ ba le yõoda yaa neng ka tɛka pik wã yaa yel-sõmbrã sẽn be be tɩ n togs tɩ looga yiib soaba biiga meng sẽn na n zĩnd n dũni kaane tɩ yɛl ning meng wa paam fooga fo meng ka mi ye. Bala tõnd sã na n gese wala a bõe Anabi Musa sẽn na n da goma soab yel yẽnsa n na n wa yik n na n bao a Khidr zĩig n na yɩl n paam n pʋga n bao bãngrã yel soalem n wa n tɩg n maan beene t'a pʋgẽ kareng rãmb n be beene n wilg tõndo tõnd sõm n maan sugr tɩ tõnd bi-bilf sã n wa maan kaalem gane. Bale tũud-n-taarã pʋgẽ sɩngrã meng la bõe Khidr sẽn yeel Nabi Musa t'a maag yẽ t'a ka na n tõog n tũ yẽ wã. Bale yɛl ning yẽ sẽn maanda yɛla menga fãa na n ges yella wotone n bal ne fo minim tɛka fo ka na n tõog n maan sugr ye, yella yaoog n data sugri kane t'a Nabi Musa yeta n maan t'a kẽngba t'a na yẽ me na n maana sugr n tũubu. Rɩla b tũ taab mosã n na n looga pibi ba menga reng n dɩka bõe koglgo kane n na n pɩʋ kooma, koglgã me yaa koglg sẽn tara sãn sõma hal tɩ sɩd lebd beene koomã sʋka la a Khidr mosã poog koglga bane la yẽl yisã yẽ me sẽn tare n poog koglga tɩ yãoog mi tɩ koom pʋgẽ me koglã sãn poog n sad koomã sã na n kẽ bala na n bõrame. Rɩla poogame la a lebg n bao kʋɩd sẽn yẽde tɩ le wa occasion mosã yɩsa kane t'a Nabi Musa meng tol n sɩng goama ge fo wa ne yel ning fo ratame tɩ nebã bõrb yaa sã ra tɩ yɩ wãn to-toone t'a yetɩ mam pa tog fo ka na n tõog n tũ yẽ me tɩ mo bɩ bas n pa na n leb n goma buud yaa tɩ b tũ taab n pasg n loogẽ. Donc bãmb tɩ yi beene mosã tɩg n yi koomã poor mosã n ket n sãag taoor neb kẽna a Khidr wa n yãnda bi-bilf wotone biis sẽn na yik bala yaa reem bõn bala ka biis sẽn na mii neng ka baa fɩ t'a Khidr kʋ biiga kane rɩla n kʋ biiga wotone t'a Musa le yaa sẽn ja yã wã ka lebd beene wa yaa sẽn kʋ ned ka biis yaa kãng tɩ b yeta tʋma tʋʋm wẽnga tɩ b yetɩ sẽn tʋm tʋʋm ninga sõm n kʋʋme ayo bi-bil woto bala fo tol n kʋ fo wa ne yel ninga yaa yel n ka segd kɔa t'a le yeelame n pa yel fo ka na n tõoge t'a yet mo bɩ maan sugr ba tɩ m tũ m sãn le maana buud mosã bɩs tolgã n gɩt tɩ m lebg kɔa. Bala donc tɩ b tũ taaba, donc tũ taabã pʋgã bãmb wa n tɩg n kẽ tẽnga n bõos tẽngã gãag sobendo tɩ tẽngã rãmb yetɩ pa ka ye kane tɩ b bõos rɩɩb la koom sẽn na yũ tɩ b yetɩ baa yeb ka na n paam ye tɩ b looge bane. Donc viig n na n looga mosã yɩsa la tẽngã pʋgẽ sẽn nan pa yaa yi tẽngã bal la b yãnd bõe lalg sẽn lʋɩ t'a Khidr yeta Musa yãs tɩ b me lalga fo yãmb na n ta kẽng tɩ b rig yãmba koom meng ka paam na n yũ fo le tɩ yã tɩ b me tẽngã lalg yɛsa n bane. Donc yẽ le sɩng goame tɩ yetɩ bõ tãabã pidame mo ka la tõnd na n ween taab mosã yɩsa ka le tõe tõnd ka tõe n le tʋg taab yɛs kɔa fo la n ka tõog n maan sugra kane la a yaa woto m na n lebg n togs la yɛl ning sẽn maan poorẽ wã bũmb ning sẽn be n kɩt tɩ mam maan yella kɔa kane tɩ fo ra sõm n maan n sugri bala yɛl ning sẽn maana fãa gil kɛpɩ bala Khidr sẽn tare minim ninga wã ka minim ninga tõnd sẽn lagem t'a tõnd vɩɩmã pʋgẽ yaa Wẽnnaam korodga minim la Wẽnnaam sẽn kõ wã kane. Alors que Musa me sẽn tara soaba yẽ yaa bãngr wotone ãdem-biisã vɩɩm zĩig n tar vɩɩm na maan to-to n tũ Wẽnde yaa bãn-kãng la yẽ sẽn tara la yã wã neng wã yaa Wẽnnaam korodga bãngre kɩtame tɩ bõe Nabi Musa meng ne yaa bõe a goma ne Wẽnnaam meng dirɛta menga yã wã n tara soaba yẽ ka tar kɔa la a lebg n le poorẽ mosã yɩsa n na n wilga fãa tũ tõnd sãn ges yɛla a tãabã gilli lagem yaa zarb rãmba wala fo tar koglg n tʋmde tɩ ned wa kell yɛka bal n kee n sãame n lebg n bao kʋɩdg n yẽde bane fo tʋʋmdã la a rat n na n sãama kɔa. Gane pa rɩ fo yõ soaba tara biiga, yẽ me gend t'a biiga lebda beene, fo me ta tẽebã zugu tɩ ned wa yɛga bala n kʋ wotone. Gane rɩl yaa zarba rãmb yɛlla sẽn bas n kõ nebã kɔa t'a lebg ye dɩ koolgã neng wã yẽnda sẽn poog koglgã mikame tɩ neb nins n tʋmd b ne koglgã yaa miskɩɩmba b n tara fãa yaa yẽ la bãmb me tar n tʋmde n dɩtẽ. Kane yaa b rɩgsd nebã wotone n dees ligde, bãmb me rɩt la b zãad b zak rãmba pa ta tʋʋmda to la bãmb yaoog n rab tẽng ninga sõm n tɩ sig bãmb tẽng ninga wã naab n be beene n yɩɩ neb tɩ b getẽ koglg sẽn wa fãa tɩ b wa gese sã yaa koglg sẽn yaa sõma tɩ b reege yẽ lebg naabã rẽnda. Kane rɩl koorgã sẽn yaa n tara sãn tɩ sã n tabe bala b na n rɛɛga lame rɩl miskɩɩm bãmba pa na n le bãng b na maan vɩɩmã pʋgẽ vɩɩmã yaa sẽn na n sãam wotone kɔa bala b na n tɩ teeg bũmb ninga la b na n tɩ reeg n basba rẽ n kɩt yẽ wurga la a lebg n bao bũmb n yẽda rɩl bã n ta n ges tɩ wurgame naabã ka rat bõn occasion kɔa. Kane nebã na n ket n tara pa na n sãam b tʋʋmre korga wurg tɩ b yẽda ka na n b na n ket n tʋmda ne n dɩt b rɩɩb hal n tɩ tãag bãmb me sẽn na n wa maan bõe yib dũni n pa ne la tɩ na n ges wala bõe yella wotone wã nebã rãmb yẽ koglgã rãmb yẽ sẽn na yaa yella mikame tɩ sɩd yaa mosɩɩb la b sẽn roglba yãmb n teega soab meng la b wa rat na n sãama mik sãang wa ne yaa kɩdga yaa sãang beda la sẽn gɩdga kɔa kɩdame tõnd vɩɩmã pʋgẽ yel bãmba buud me maandame n pa ne tɩ bõe sasa ning yaa bõe kengrã pʋgẽ me la Wẽnnaam na n sõng fo ba tɩ bõe fo tɩ fo paam neera wala d da gomd wala bõe zagsã pʋgẽ sasa ning pag ning sẽn mi wa tʋlg n wẽgda n wẽngda n wẽngd yẽ ne koambã fãa gill kɛpɩ wã ya migrame tɩ noor wʋsgo bãmb bala lebgd n wat n lebg n resi n lebg n zãad zakã menga tɩ b sẽn belemd b raoã meng noor wʋsgo bãmb ket n wa paam belengã bala n kell yaa kom-põos bala bõe yĩng tɩ yaa woto bala ãdem-biigã sẽn kẽ naongã pʋgẽ bala a yamã pukdame ned sẽn kẽ naong buudã pʋgẽ bala a yamã pukdame kɔa kɩtame tɩ fo wa bag ning b sẽn wẽngda soaba n namsda soaba fo ne koamba fãa yãmb yamã na n yɩɩga b sẽn zãad b sõma wã rãmba dɩl yamã pʋgẽ me sã yãmb na n bãng yãmb na rɩk no-kẽnd ninga fo koambã sẽn yike bala bɩ koamã na n yẽega meng tɩ b pa tab sasa wã kɔa pa ne dɩl kɩtame tɩ zĩig pʋgẽ bala koamã na n lebg n ya bõe neb n wa naf foogo la yaa bõe n taas b beene wã ad yaa sɩngrã sẽn yɩ tooga sãn bara bãmb me sã ra paam na biskuit rãmbã la sokola rãmbã n wãbd la fõosd n fãa gilli bãmb me ket yaa sokola koam bala pa ne bãa wa yik tɩ b wa tõdg pa na n kõb yẽ bala tɩ b zuuda tɩ lebg zu la yaa n teese la nong ning sẽn kẽ wã pʋgẽ fo sak n maan sugr n zĩnda yẽ la sẽn na n kɩt tɩ b reesi wã kɔa deel kɩtame tɩ nongo sẽn yi zarba rãmbã pʋgẽ wẽnd zarbda tõnd ne yelle tɩ tõnd vɩɩmã pʋgẽ tõnd wẽng wẽneg yãnd yella résultat kɔa kane a yella meng nafa rel yiib soab yaa bõe zarba yiib soab yaa biiga nengã wã tɩ yẽ menga la zug la sẽn be wã pa ne rel yĩm tɩg n taa yãnd biiga yaa sẽn kʋ biiga wotone wã kʋʋba sẽn yɩ to-to wã ka yet tɩ wala pagã meng na n yiime n yãnd biiga tɩ ned n kõsa n yãnd bãmba tɩ b kõsa t'a rig woto bala y sẽn looda ned ka neb kɔa a Khidr ne Musa sẽn looda ka neb n neb woto tɩ b kẽnd ye pa ne ayo ned ka neba bala Khidr menga woto n looda Nabi Musa meng sẽn na n yãa wã meng la sẽn ka yɩ reema n pa ne rilli la sẽn kʋa to-to la a looga yel yaalg n na n maanba tɩ biiga kiibu a tõe n gãanda yʋng yik tɩ pa pʋ zabr bɩ woto bala a pa yãn vẽ beo ye ka rẽ baa yit tɩ bũmb ning wotone yaa raoog bɩ yaa bũmb ning na n wẽ woto t'a ki red kũumã na n kell ya yaalg wotone kɔa tɩ yẽ buudame la sã yaoog n paam tõnd ka tɩ tõnd rɩk yet yã wã pa zaalmã bala tõnd ka sã n na mik tɩ nan bẽe meng n kaoose bõn sasa ninga tõnd mi sakdame tɩ yẽ soaba yaa Wẽnde sã mik tɩ yaa sɛb wʋkra n tall biiga tɩ b tall n tall n tall tɩ pa rẽ bɩ pa li wã tɩ b tɩ b sẽn tɩ wa maan kaalem bõ noor wʋsgd mi n sakdame tɩ yẽ yaa Wẽnde la sã n yik zĩig pʋgẽ ba tɩ ka ne beo tɩ b yetɩ biiga maan kaalem bala la b lebg zĩig mosã n tagsdẽ ra bɩ tɩ mam kẽng raaga a zagl n pʋʋs mam biiga zɩgs nugo la yõ zɩgs to-to wã mim yõ wã pa zaalem yaa zagl bala bane yaa yik n boola tãpa n togse a biiga maan la mam ges yõora yaa to-to wã sã rɩla yi n gese kane tɩ bãmb me yike tɩ yaa wur-wura bag bʋgd me nengẽ la sã ka tõe n kẽngda a ka kõs kiba rala wẽn-taaba la na n gesam bala n bao goam n kõ fo bala yaa b tɩg n sɩs ba tɩ ned yaa wʋk sablg zẽe woto n be zakẽ wã tɩ yaa yẽla bõnda soaba bane ka tõe n gẽes zakẽ wã neb sẽn yaa minaas wotone sablg zẽe yaa bõe kane yaa yẽ me wa mag bala yelba tɩ mam pa yeele yaa yõ wɛ fãa n geb n sɩf to-to bala yaa sẽn pʋʋsã mam biiga nindaarẽ wã wɛ kane tɩ lebg zũna kane rɩlli alors que yɛla wʋsgã fãa gill kɛpɩ wala sẽn da togsa rɩl yaa zarba yella maandame n kella mosã yaa réalisgo yɩsa dɩl biiga wat maana kaalem zĩig pʋgã woto yãmb me ka tar yella vɩ we tɩ lebgã rɩk n rogl taab yɛla n paas beem tɩ vɩɩmã yẽbg n sãam n paase mik Wẽnnaam meng ra waa ne yella tõnd yolsg yĩnga t'a na n togs tɩ biiga wotone wã. Yẽ n kʋ biiga, bala biiga roagdba a yiibã yaa neb sẽn yaa nin-tɩrse n tũud Wẽnnaam sõma ka ne. La bi-kãnga b nonga biiga sõma. Biiga sã n yik, biiga nonglmã na n yɩ sabab tɩ b bas Wẽnnaamã meng tũudum n kɩɩs Wẽnde tɩ b fãa wa tɩ kẽ bugmẽ ka ne. Rɩl yẽ yĩng n kɩt yẽnda kʋ biiga, woto wã roagdbã na n kell n pab Wẽnnaamã tũudum pʋgẽ. Biiga me kiim t'a yaa bilfu, a pa paam n tʋm zũnuube, yẽ me na n paama yolsg yɛsa ka ne. Rɩl woto wã ne biiga kʋʋba kɔa kɩtame tɩ biiga kʋʋba ka wã yaa bõe, yaa manegr neba ka ne. La yel-kãngã buud sã n paam foo tɩ fo rɩk n sã n lagem rogl neba, ad fo na n reng n yik pipi n kẽ bagla bõe tɩ yẽ reng yaa zũnus bɛd n dega tɩ fo tũudum le pa reegdẽ ye ka ne. Yiib n soaba yãmb vɩɩm me na n le sãamame wa fo sãn kẽngd b tɩ yet yaa fo pʋgtɔ wã ka ne. Bala nin la sẽn na n yella meng la sẽn na n reng n maane tɩ bãmb tol n sɩng goamd n yegd bala ka ne, tɩ goamã sẽn wa yit to-to wã bala ayɛ yaa pʋgtɔ wã bala sẽn wã biiga bala n bane. Rɩl tɩ zakã n kell n sãamd n tɩ yesd n bala. D tõnd vɩɩmã zakã meng vɩɩm na n sãamame. Yel-sõm ning Wẽnd sẽn ra pʋl n bĩng tõnd ad ka na n paame n tʋ yɩɩda ad d zũnuub sẽn lebg wʋsgo tɩ sãm n dega ka ne. Rɩl zarba a tãab n soaba yaa bãmb sẽn wa a Khidr sẽn wa yet Nabi Musa tɩ yãs tɩ b me lalga kɔa ka ne. Yaa sɩd tɩ bõe, yẽ ka be d gomdã pʋgẽ la yẽ me pʋgẽ yɛsa bũmb tõnd sẽn na n paam beene yaa tɩ ned fãa gil kɛpɩ maan sugr fo vɩɩmã pʋgẽ la a maan neere tɩ neer baa sẽn yaa soaba neer gilgd n lebgd n wa ta a soaba bala. Yel sã n wa maane fo ra wa get tɩ mam sã n maan woto a zagl n na n naf ye, bala yel ning tõe n maaname n tʋ yɩɩda a zagsẽ wã tɩ pag ning getẽ tɩ yẽ sã n maan neere pʋgtɔ biig n na n nafe karbi pʋgtɔ wã n na n nafe t'a kell bala n sĩnd n ka sak n maan neerã ye. Ayo, yell n wa yaa soab bala fo n maan neere la fo base tɩ yel gilg to-to bala yella tõe n lebg wa n fo meng ket vɩɩm pʋga karbi fo loogr poor yella sẽn tõe n lebg wã sã n na n wa bala na n le sig fo bal tã bane. Rɩl kɩtame tɩ lalga meeba bõe ra ming tɩ bõe Anabi Musa ne a Khidr sẽn yii wã yaa zĩig sẽn zãre n wa n na n wa me lalga la b looge bane. Yeelame tɩ lalga wotone wã yaa ned n zĩndi neda yaa ned sẽn tall tõog sõma n yɩ wẽn tũuda yaa ned n yɩ manegda ka ne. La a wa maan kaalmã tall la arzɛk sõma la arzɛka ned ka be tẽngã pʋgẽ yaa pu-peend neda yẽ n tõe n rɩk arzɛka n boble tɩ b tõog n sak n zãag tɩ koamã wã yẽ tɩ b rɩk n kõ a ye sẽn kɩsa soab bala b na n rɩɩlame kɔa dɩl koamã na n wikame tɩ yaa zaalem. Rẽn kɩt tɩ bõe Wẽnnaam me leems yẽ me yam wã t'a tig n tu zĩig wotone n bus ligdã tẽngr beene la a na yɩl n maan tagmse kao me sã n wa yiki Wẽnnaam me na n leems-b la yam ning b sẽn na gẽes ligdã zĩiga ka ne. Rẽn kɩt maan bõe tɩ b me lalga zĩig ninga sẽn bus ligdã b kell n me lalga zĩigã zug wotone ka ne. Rɩl lal-kãng la sẽn lʋɩ wã donc na yɩl n tɩ b lebs lalga tɩ koambã yẽeg n mik tɩ lalga ket ba lalga sã n lʋɩ n kaoos n saabo koamã na n yikame tɩ tagms ka le bee n ye bane tɩ koamã wa kell n pa nong pʋga. Rɩl n kɩt tɩ bõe tɩ Wẽnd wõr bãmba tɩ b wa n le wa rʋʋg lalga n le me yɛsa. Rɩl yaa ra wa maan neera a sõmblmã la sẽn wa n wõr nabiyaam rãmbã tɩ bãmb yiib sẽn yii wã n wa n na n me lalga la b looga n bane. Kɩtame ãdem-biis sã n maan neer bal baa sẽn yɩɩ soaba tar n tar n bala fo sã n pa yã fo maan neerã yõod fo nifẽ a na n sig fo koam wã dũni kaane wã sika be fo na n yãnda a yõod dũni kaane tɩ laasrã neng n na yaa garanti n dega. Rɩl woto fãa yaa bõ yɛl sẽn wilg tõndo tɩ mosɩɩb sã n wa wala sẽn wa yaa neng ning bala tõnd tall sugri d yɩ maan neer dãmba tɩ tõnd na n yãnda a yõoda d vɩɩmã yiibã pʋgẽ kɔa. Wala leb yi zarba rãmbã pʋgẽ yaa bõe yaa bãasa mikdame tɩ wakat fãa gil kɛpɩ bãasa be beene wala Wẽnnaam sẽn dag n togse aya rat n karem tɩ loogã pʋgẽ wĩnd Wẽnd sẽn na n zarbda zarbgã pʋgẽ bãas yɛl fãa gil kɛpɩ bee beene kɔa. La a sã n wa bala yaa tõnd bãnge tɩ bũmb wotone yaa yel-sõm kẽeng n be beene tɩ Wẽnnaam rate n na n kõ tõndo la zarbã wã bãagã sẽn wa wotone wã tɩ bãag meng wotone wã a bilgr yaa bõe yaa wala opération n wa n na n maan neda mi tɩ opération yẽ yaa wãab yell n be beene pa ne. La ne rẽ fãa gilli fo sũur ka sãam ne log torã kɔa bala fo mim t'a sẽn wãagda a na n wãaga fo yĩngẽ na n lebga nodre la yaa mosɩ n be pʋgã t'a rat n na n yãk yẽnda tɩ fo yẽ soabã yãkrã meng sũ-noog kɩ tɩ fo mengã yĩm wãabã meng zabl bane nodrã menga fo ka get yẽ soabã le yaa nodre ne. Rɩl bãag me yaa wotone bãag wakat fãa yaa sẽn rat n na n yaaf tõnd zũnuug rãmba bala tõnd tara bãase bã-kʋda sẽn ka na n vẽneg sãn pa alkiyoom daare bala zũnuug buudã fãa yaa bãaga tɩ sig tõndo la bã bãmba ne a ka bãag t'a tagemsã na n vẽneg mos-mosã ye ka ne. Yaa wala bõe log-tɛɛgd pʋgẽ sẽn mi ye tɩ maladie chronique ka ne wala bõe sãoorã bãag la bõmba wã yaa bãag tõe n yõk ãdem-biig wotone tɩ n ta tar fo sõora bãagr fo kẽnd fo ka tara kibare ayo a sã n wa na n vẽnege aye ka le yɩ rasmã tãabo naasba tɩ neda yaa n ta loogr bale. Sã n ning tɩ tõnd rɩk n rõ taab tɩ b loba la ka pʋg la tɩ bõmb wã la bala sã n wa yik zĩig pʋgẽ, bala yãmb na yik tɩ pʋgã sui koom ayo raam wãn pʋgã ka le tɩ n vʋʋse yɩɩr sãm n yɩ tãab wãna neda maana kaalem tɩ tõnd rɩkd saar rõ taaba. Mik noor wʋsg yaa bõe? Yaa sõora bãaga. Bala sõora bãag tõe n wẽ ne ned yʋʋm 20 n be be bala n développe bilf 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 tãnga dɩ sõora sã n tõe n tʋma tʋʋmdã bala pa da daar fo na n wa zĩnd ne tɩ zĩig n zabde ayo fo tara laafɩ bala n kẽnda a tʋʋmã sã wat n tolg n kong pãng n yãlsa raare la bãagã tagmã sɩngda a tagm sã n sɩngame n lebga bõe n kẽngdg to rɩɩ bal la kɛ ka le tar yõode zĩ bʋgmba tɩ saame bala rɩ tɩ boond bõe tɩ bõe bã-kʋda bãag sẽn kẽd fo tɩ sãn ka bõe sãn ka fo maan examen seg n bãng pĩnd t'a tara fo tɩ fo tɩbse yaa bũmb yaoog n tar tɩɩm la tõnd ka tõnd sẽn kẽnd n ka sakd n maan examen sãn ka fo wa n rɩgame pa tõe n yike tɩ b rɩk n kẽng log to ra yit tɩ b tɩ maan noa yĩnga yẽ wat ne zule kãnsã kɔa rɩl zũnuub me bilgr yaa wa yel bãmba bala zũnuub rãmbã tõnd n tʋmda fo pa na yaa ned t'a loogdẽ tɩ karga kɩl woto n kaoog rat na n lʋ tɩ be tɩ ad yaa nindaar n zũnuub ning n tʋma la sẽn kao karga fo ka yã tɩ yẽnda ye karbi zugu wa yik n wɩnge tɩ be tɩ yaa fo sẽn wɩd neda la wotone rɩlli zũnuub woto sẽn bɛ ne fo woto wã bara ayo yaa sɩɩ yaa bãag yẽ bala be bɩ sɩɩ a sã wat n na n vẽnega ra ning b sẽn dee fo yõora n sa wã la zũnuub bãag vẽnegda be la fo na n bãng ad yɩa moa sɩɩba la red ka le t'a tɩɩm wã kane fo ne la sẽn lebg faasa faas la ka le t'a tɩɩm yaa ye kane rɩl bãaga yẽ na bo la bãag moasã dũni bãag woto watame n na yɩl n yãk bã-kãngã soaba bala bãag sẽn yõk fo n sa wã hadise la d na togs tɩ looga baa yaa gõame n kõ fo yaasda fo sũ-nuug rãmba n tog n yɩɩda bãas yaa bã-kɛgengã rɩl bãagã wa n ta wã yaa sẽn na yɩl n lagm n kama fo sũ-nuug rãmbã gill fãa gill kɛpɩ n sʋʋga fãa gilli nabiyaam wilg tɩ bãag sã yõk neda a sʋʋda ãdem-biis zũ-nuuba wala bõe tɩ koɛɛg sẽn yãs tɩ sebgme sʋʋgda vãada to-to wã kɔa bala rel kɩtame tɩ bãag sã n wa waabo n wa yaa soab bɩ tõnd maan sugri tõnd sugrame ka yet tɩ sẽn waa bala bɩ fo zĩig bala wa zugo zabd n bat fo mo-nin bala n zĩig bat m ka na n vel paara sɩtame ka woto ye fo na n tũu sababa sore la sababa wẽ yaa nenga yiibu be beene Wẽnnaam sẽn gɩdg tɩ yaa haram ra tɩ yees beene ye halala zĩig la fo rɩkda la fo ra lem la yiis goam sẽn ka lebd beene bõe mik tɩ wakat fãa yaa maam wẽne tɩ bãag zaame n na n tɩbs tɩ yẽ na n saa tɩ woto le wat n yɛsa dẽn fo sõma me maan sugrã zĩig la wotone kɔa yaa fo kell sak yella yɩ Wẽnnaam nengẽ la fo me tũ sor ning Wẽnnaam sẽn kõ sore tɩ b tõe n tũum wã n bao yella tɩɩm woto la tõnd paamd bõe yõod ning sẽn be pʋgẽ wã tɩ bale bãag meng wotone noor wʋsgo tõnd mengã dũni vɩɩm meng pʋg nananda bãag meng tara yõod ninge sẽn kõt tõndo kane tɩ bale bãag wotone wã yɩta sabab tɩ tõnd meng lebg n bãng tõnd laafɩ wã meng noosem ãdem-bi sã n zĩ woto tɩ bãag zɩ yõka ye kane fo me wat n ka le mi laafɩ noosem kɔa alors que laafɩ woto tara noosem bane la n zĩ n ka tar bãag ka yõka ka baafɩ wã ayo fo n kẽnda mengã bõ lebga bõe ligd ka be wã sũ-sãam sẽn be ne fo n tar n tɩɩsd kane tõnd sã yaoog na n ges wala nine wotone wala pa lik kɛgeng ning yõk nine woto t'a menga wa nebã meng wa mag tɩ ayo zagr rãmb yẽ yella saame kane tɩ b kẽng ne log tɩ rĩm tɛr tɛra woto n kẽng log tɩ rĩm tɩ b tɩg n balg sɩrɔm rãmb wotone sã n wa yora sẽm yi wã log tɩ wa ta n yagm n ges ges yetɩ ayo tɩ fãa tɩ manegame tɩ f tõe n yik n kuleme sũ-noog ning sẽn tar neda raag kãngã fo wa tar laafɩ wã baa fo kẽngã raagã n tɩg n tol n paam fo yõoda meng dʋb la yiibu fo sũ-noog ka tõe n ta yõ soaba sẽn yik zaalem n kuiisẽ wã ye n gane rɩl laafɩ pʋga noosem n be beene la sãn ka bãag n waa tõnd ka tõe n bãng laafɩ wã noosem ye sasa ning menga zugu zabr meng tara modèle n miik n wẽed woda pim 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 la a mi wa bas wẽ zaa a sã n wa wẽ wotone n lebg na n sig zaa noosem ning fo sẽn wʋmda sãn ka ned n paam fo yella buudi ned ka tõe n wʋma noosem kɔa bala ned n zĩ t'a zug pa zabne ka tõe n bãng noosem kãnga ye kane karbi wala bõe wala vʋʋs tulo tɩ azma wã bɩ rãmba tõnd n zĩ n vʋʋsd wã mi vʋʋsem noosem be la tõnd ka mi ye kɔa bane asma sã n yõk foo tɩ fo vʋʋsmã kupi tɩ Wẽnnaam wa yol fo paam tɩɩm n fõog n na n vʋʋse la fo mi tɩ vʋʋsem nooma n bane la fãa gil kɛp yaa bõe bãag tõe n yɩ sabab tõnd bãng vɩɩmã menga noosem ning sẽn be laafɩ wã pʋg kɔa relle bãaga fãa yaa yɛl Wẽnnaam sẽn ning tõnd vɩɩmã pʋgẽ n na yẽl tɩ tõnd tõoge n wʋmd vɩɩmã noosem relle tɩ yel-sõm le be beene yɛsa tõnd sugr n na n yɩ sabab tɩ tõnd leb n paase ala relle yẽ poor moasã yaa tɩ d ra togs tɩ loogã sugrã yaa wãnkat bʋg la sugrã maanda relle tõnd mikdame tɩ tõnd sasa ninga yaa yella waa tɩ tõnd yik n tar tãn-tãn n tũ soɛɛ ning fãa Wẽnd sẽn gɩdga fãa mams n konge n wa zĩnd mosã yetɩ tɩ mosã wẽ sãn ka d bas yella ne Wẽnde aya Wẽnd ka rat degd ya mini tɩ fo wa rɩk n kõ Wẽnd kɔa. Aya, fo sãn gad yella sɩngrã bɩ kell n talle. Voilà, sã wa tɩr n pa tõoge, bãng fo na n tɩ kɩs zĩig ninga ra lebg wa ne Wẽnd nengẽ, Wẽnd ka le rat ye. Pa ne nabiyaamã wilgame tɩ bõe? الصبر عند الصدمة الأولى. Sugrã yaa yella sɩngrẽ wã bala. Yella sẽn wa n wa wã be bal la sugrã zĩiga. Fo reng rɩk yella n kõ Wẽnde la fo tũ sor ning Wẽnd sẽn kõ sor tɩ b tũ wã. La fo ra yik mosã n sa lagm n kẽ rig soay sẽn ka beene bag rot la bũmb fãa gill kɛpɩ ka ne sasa ning me yell ning me yaa sẽn ka tõe n maneg ye. Wala bii maan kaalem, ned maan kaalem tɩ yãmb yik tɩ ye wa ye t'a zagl kũumã ka tõe n pa zaalem woto ye. Gilem la wa wa fo wa n tɩ paam yell ning yaa neda na n yik n yaoogẽ wã be ka na n yik kɔa rɩla fo ka na n pa zaalmã la bʋgã wã a kiim la loogame t'a meng na n kii fo mengã la sẽn na reg n na yaa kũumã kɔa ka ne rɩl n sõm bala yaa bõe? Yaa sugra. Sugrã me yaa sɩngrẽ wã kɔa. La fo sã n wa gilem n gilem n gilem n wa kong mosã wa yãsẽ tɩ a yella sẽn lebg to-to wã sãn ka d basa ne Wẽnde a wakat fãa tɩ Wẽnd me ka le rat ye. La yo fo n paam tʋm tʋʋm ning n maan lagm n taara pʋgẽ bala, Wẽnd basda fo ne fo me sẽn ra pʋgd ya ninsba, Wẽnd ka le rat yel-kãnga ne soaba kɔa. Wala relle wakata me a pʋsẽ wogenda wʋsg bal sasa ninga goamã sã n wa yɩ woko sẽn da wʋma soabã me tõe n lebg n le wa kẽeda moog yɛsa. Bala rel kɩtame tɩ bõe la togsame tɩ bõe na n rɩsa sahaaba sãnda sasa pʋg sãnda me sẽn lagm n maan sugri n yãnd yõodo b vɩɩmã pʋgẽ dũni kaane na n le paam yel-sõm ning alkiyoomã tɩ sasa ninga tõnd me sã n rɩkd bãmbaane n get bãmbaane yɩta miroir ne tõndo tɩ fo me yell sẽn wa n paam fo bɩ fo me tõoge n zãs rẽ wã yol-yole. La wakat yĩnge yaa dẽda yembr yell bala d na n togs yẽ me la bõe? Umu Salim, Wẽnnaam yared bɩ a yĩnga tɩ pʋ-kãngaane t'a la bii tɩ boond t'a bõe? Tɔlsa. Ka ne rel tɩ bõe bi-kãngã biigã saamba a sɩda wa n yiime kẽng jihaade. Rel b kẽng jihaad wã pʋg la biigã yõdg n maan kaalem. Ka ne biigã yõdgame n maan kaalem t'a yeel zakã rãmb bala yẽ sɩda sã n wa yẽ ka rat tɩ ned reng yẽ n togs sɩda ye bas yã tɩ maam na n togsame toore. Ka ne rel wa wa n ta wã a rao me sok biigã yelle t'a yaa tɩ biigã aya t'a yĩnsã yõgna sõama t'a gõeeme n bane. Donc rao me yẽ me paam bii yĩs rag n pa noor tɩ b yeta gõeem yaa. Donc wilgame bãagã sɩd yoolsã sõma kɔa. Ka ne donc t'a sɩd bao rɩɩbo zaabd rɩɩbo maneg sõma n kõ ra wa t'a rɩ la yẽ me maneg n nagsa meng sõma rɩd nagsgã me sẽn nags tɩ yaa sõma wã kɩtame t'a yam leoome kẽnd ra wa mosã tɩ b lagm maan tɩ maan bõe kẽed n taare yẽ poorã mosã yɩsa la a lebg n sok ra wa mosã n gese tɩ woto wã nebã wa rɩk vʋʋg rɩk tall bobl n tɩg n kɩs neb tɩ b bĩng tɩ rẽ poor mosã tɩ b rãmbã lebg n wa yeel b rãmbã tɩ wa n na n deega bobl la ese nebã b tõe n tõdgame tɩ b ka na n kɩs bobl la be. Donc taaba tɔlsã yetɩ aya tɩ ka tõe ye bala yaa b rãmbã rẽnd kɔa tɩ la tɩ b lebse. Ka ne la yet sã wotone a bɩ tẽ biigã yel-sõmd Wẽnnaam nengẽ tɩ bala Wẽnnaam reega biigã yõore. Ka ne donc bala yaa bobl Wẽnd n da kõ tõnd wa le lebg n deega fo la wĩ ned sãn bobla bũmb wa ra n reege ka kɩɩsda la Wẽnd le wa n deegame yɛsa. Ka ne donc rao meng sũurã sãamame kɔa t'a kell a ned wotone yik n babs nabiyaamã tɩg n togs nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yella sẽn yɩ to-to. Ka ne tɩ Wẽnnaam nabiyaamã kell n kos doaag n kõba kẽn n tar ning Wẽnnaam sẽn maan Wẽnnaam bãmb sẽn maan yʋng wã tɩ Wẽnnaam barke. Ka ne relle wa bʋsa la muslim pʋga b n togs tɩ ansaar rãmbã wilgame tɩ pʋg-kãngã lebgame n log koamba wɛ wã fãa gil kɛp ya Qur'an rulsdba n pa ne rel tɩ yaa bõe sugr ning pagã sẽn tall n rɩk no-kẽnd ninga wã n kell n rĩ yella n wa ne yõ wã kɔa. Bala yaa pagã sugr la a no-kẽnd ra n kɩt paam nabiyaam sallallahu alaihi wasallam doaaga. Ka ne tɩ yaa doaaga me la sẽn wa ne wotone wã kɔa tɩ yã wã na yaa bõe dũni kaan yẽ mengã sẽn yãnde bala paam Qur'an karen-biila ye meng bii sẽn rulsd Qur'ana yel-sõm ning sẽn be pʋgẽ f na n maana roagdbã meng alkiyoom daarã meng la moẽmbã sẽn togd wakat fãa gilla na n tɩg n paam roagdbã gill fãa na n paama na n pugla ila alkiyoom daar ned sã n fõg na n pugl n zĩi ka reem kɔa woto na yaa biiga yembre woto koamba wɛ tõre fãa gill kɛp yaa bõe yaa Qur'ana rulsdba. Rel yaa bõe yaa yõod neba n dũni kaane tɩ laasr be be la fãa gill kɛp yaa bõe yaa sugra la sã n ra mik tɩ rao wa n taame tɩ n reng n nan be sorẽ n wʋmd pagã meng no-beoongo wa tõnd sẽn min n maandẽ wã n wiisdẽ la b tẽrda tɩ fõn yaa toogo tɩ yel-bãmbã buud fãa wa maan kɔa. Gane rel kɩtame tɩ bõe yel-bãmbã ne taaba yell me sã n wa wotone bɩ tõnd bãng tɩ ada buud me paama neb sẽn looge tɩ fo me tõog n maan sugri n na yel n paam yel-sõmd ninga pĩn rãmbã sẽn maan sugri n paam yel paama soaba kɔa. Rel sẽn na n tɩg n pʋgle n digd baasg zĩig moasã yaa sugr maanego yõod ning sẽn bee pʋgẽ tɩ tõnd mikame tɩ lagm n goma pʋgsa zĩig sãn da lagm n tʋgsa bõe yõoda sẽn bee pʋgẽ tɩ ra n rat na n lebg n kom-kom bala n lebg n tẽeg taaba tɩ pipi yaa tɩ sugr soab meng wotone. Wakat fãa Wẽnnaam bee ne bãmb rãmba. Bala Wẽnnaam wilg woto alqur'ana pʋgẽ: wasbiru inna Allaha maa sabirin. Maan sugr tɩ ad Wẽnnaam bee ne sugrã rãmba. Ned ning maan sugr wakat fãa, Wẽnnaam bee ne, Wẽnnaam na n sõnga lame kɔa. N bala tɩ yiib soaba yaa bõe? Sugrã pʋgã yel-sõm kẽeng n be beene, wala tɩ lagm n togse kɩsa rãmba nabiyaamã hadis rãmbã pʋgẽ tɩ loogã kɔa, tɩ Wẽnnaam wilgame tɩ wala in sabartum la huwa khairun lisabirin. Tõnd sãn maan sugr, yẽ la sõma n yɩt ne bõe? Ne sug maandba. Dũni ka ned paamda sõma, alkiom daar yel-sõm la le yaa bell yɛsa. N bale tɩ sugr soab yɛsa, a yel-sõmda Wẽnnaam meng na n pids n kõ. Wẽnd pidsda sugr soab keoor n kõ tɩ ka rɩ yãas n geel kɔa. Geelg yel meng ka beene kɔa. Yaa sẽn na n mage tʋʋmdã sẽn yɩ to-to la bõmb ayɛy, fo n tõog n maan sugr ne yella, bala b pidsda fo sugrã yel-sõmde n kõ foogo. Innama yuwafa sabiruna ajrahum bighayri hisab. Bala rel sugr dãmba, Wẽnnaam pidsda bõe b yel-sõmdã n kõba tɩ pa yɩ ne geelg kɔa. Bala magba tõe wa magame wa get tɩ yella wotone wã mo yel-sõmdã sõmbame n zems woto ayo, bãmb sugrã b neng n ka be wotone kɔa. Ane lel sugrã me yɛsa, a zẽkda ãdem-biis daraja yɛsa, la a yaafda zunub rãmba. Wala bõe, hadis rãmba n lagm n togs tɩ loogã tɩ nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam le togsa hadis pʋgẽ yɛsa: ma yazal albalaa bilmumin walmumina fi nafsihi wa waladihi wa malih hatta yalqa Allaha taala wa ma alayhi khati'a. Tɩ zarb ka be, zarb ka bakd n be ne mumina zem tɩ yaa ra wa yaa paga, tɩ zarba wata zugu yaa yẽ mengẽ karem yaa koam la zarba sigda t'a maan sugri. Rel zarba sãn be ne woto wat n tɩg n sega Wẽnnaam tɩ zũnug baa yembre ka le be zug kɔa. Rel zarb woto tõnd sãn maan sugri, yaa yel-sõm kẽenga n bee pʋgã, tɩ zarba pʋgẽ yɛsa, Wẽnnaam yolsgo la Wẽnnaam neema n be ne neb nins be rãmb sẽn sak n maan sugrã yɛsa, tɩ zarb sugrã a le yaa sab tɩ d paam Wẽnnaam nonglmã ne Wẽnnaam yet: wallahu yuhibu sabirin. Wẽnnaam nonga neb nins bɛ sẽn yaa b sugrã maaneba gane. Bala yaa Wẽnnaam meng sɩfa, tɩ yaa sɩf kãngã meng yĩng la sẽn kɩt tõnd fãa ket n vɩ, tɩ d vɩɩmã ket n kẽng taoora. Sãn ka ne tõnd tʋʋm yɛl ninsbe, ãdem-biig maan fo yet tɩ wa yel-kãngã mam ka basd tɩ loori lame n maan n lebsa. Wẽnd sã ra na n tʋm n la tõnd wotone n bala, tõnd meng ka na n paam wa n dũni, bala b na n reng n yẽesa lame sã tɩ looge ane. Bala beoogã vẽ tɩ tõnd tar tʋʋm yooda tʋʋma goamga lebd beene, nug tʋʋm pa sõma ne rẽ fãa tɩ Wẽnd kell ne sugro t'a kell n rɩ bala n ket n kõt tɩ d rɩtẽ n bas pemba tɩ d vʋʋsdẽ, tɩ d yĩngã pʋgẽ tɩ zɩɩmã ket n zoetẽ tɩ yaa sõma, tɩ d vɩɩmã ket n kẽng taoore fãa yaa sugrã yĩng kɔa. Rel sugro ka wat n maanda fo ka tõeem ye, ayo, sugro meng yaa fo sẽn tõe wã la f maan wã, yẽ menga la sugro kɔa. La n maan maam sẽn kong mosã yɩsa la f zĩig tɩ d na n basa moasã, ayo, ka yẽ la sẽn gomda kɔa. Re tõnd sã n ges Wẽnnaam sugrã buudu, yẽ sɩda sugrã a kɩɩg kɔa, fãa gilli tõeeme la a kell n bas tɩ loogde ketame tɩ Wẽnd yemsã pʋgẽ sã n wa yãnd neda yamba sẽn dɩk no-kẽnd kãngã buudã yɛsa, Wẽnnaam nonga lame kɔa: wallahu yuhibu asabirin. Delle lem yɩ bõe sugrã pʋgẽ, tõnd mikdame tɩ dũni wã kaane nafa rãmb be beene tɩ wala d sẽn lagm togsa, laasrã me nafa rãmb la d sẽn lagm n togs tɩ looga. Del kɩtame tɩ bũmb bõe yaa yell sẽn yaa yel-bedre tɩ yõod ning n be a pʋgẽ wã, ãdem-bi buudã fãa sõma me nidg pãng fo me tõog tɛka n paama t'a ra wa loog n bas f kɔa. Ane tɩ dũni wã wotone sugrã tɩ yet tɩ d maana ka yaa sẽn na yɩ tɩ tõnd menga vɩɩmã meng tõog n yɩ sõma kɔa. Bala ãdem-biis sẽn tar sugr buudã fãa, yẽ mikdame tɩ yɛla meng ka namsda a vɩɩm wɛ. Bala sugr kaalem n kɩt tɩ rɩ n yel ket n namsd ninsaal rũndã. Bane la ned sẽn tar sugri zaam n yel tɛk woto zoe n loogame. Bane yel ning sigda ned wotone tɩ nebã meng wa be kɩrem sẽn tar goama, neb sãnd meng reeg n be kɩreng n zabne tɩ neda neng ayo, yẽ meng kẽnda baafɩ. Bane rɩl ned sã wa yaa wotone n kẽnda yaa laafɩ bal kɔa, yel meng ka paamda ka namsda vɩɩmã pʋgẽ ye. Rel n na n tog n baas masã yɩsa sugr sẽn yaa bũmb n tar yõod wotone wã, fo me ned fãa me ratame n yɩ sugr soaba no-kẽnd bʋg la tõnd me na n dɩke n na yɩl n tõoge tɩ fo me sã n ra tar sugrã tɩ yaa bilfu bɩ tõog n paase, sã n ra ka be bɩ fo me tõog n paam sugre ba na yɩ bilfu. Wala relle a pipi yaa tõnd menga kõsɩd ne Wẽnde. Rel kõsɩd ne Wẽnda yaa fo sake bũmb ning Wẽnd sẽn dogl fo yel ninga fãa bɩ fo yare bãng tɩ sɩd yɩ Wẽnnaam nengẽ. Zara fãa gil kɛp yaa bũmb sẽn yi bõe n yi Wẽnnaam nengẽ. Tõnd ka tar so tõnd sẽn na maan n yii pʋgẽ ye, Wẽnd n paam n gʋlsa soaba bala, ayo, yaa bũmb sẽn sɩd na n paam tõnde. Relle fo sã n sɩd saka yella woto, yella sã n wa bala fo mim tɩ yaa yel kʋdre. Bala Wẽnnaam wilga tõnd Qur'ana pʋgẽ wotone kɔa: ma asaba min musibatin fi lardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Lil musib ka be sẽn na n paam bõe yãmba tẽn-gõngã zugu, zem tɩ yaa yãmb mens wɛɛngẽ, yaa y koam wɛɛngẽ sẽn wa yaa neng ning fãa, musib sã wa sig yãmb bala, yaa tɩ yãmb bãng tɩ bũmb menga Wẽnd dagra sɩng n gʋlsa lame tɩ bõe a korodga gaf pʋgẽ kane tao tɩ Wẽnnaam nan pa yiisa t'a wa ya. Paam yãmb dũni kaane kɔa rɩl ka bũmb sẽn na n gil ye. Ned fãa re n kõ sɩd meng n mi yella wotone, yella sã n wa bala, fo mim tɩ yaa fo yelle a sɩd waame n bɛ ne fo mosã, yaa fo kos wẽnd t'a loog mosã la kae. Bala yella sẽn ka bũmb ra na n gil fooga, rɩl wakat kãnga sõngda fo me tɩ fo me sak n maan sugr kɔa. Bala yaa fo me mi n mag tɩ yel kãngã ka sõm n yɩ maama la yella wa n paam food fo zĩig tɩ namsd fooga kɔa. La fo sãn mi tɩ yaa fo meng yelle, a sãn wa ay yaa fo ter t'a loogã bal n be la kae, ka fo wa yik n na n zabd tɩ ka sõm n yɩ fooga kɔa. Rel n le n paasd yɛsa, yaa tõnd me leb n mi n tẽegdẽ pĩnd rãmbã me sẽn tall sugr ning yã, d ges nabiyaam rãmbã me sẽn vɩɩmã sẽn yɩ to-to, yẽ me sõngda tõnd tɩ tõnd me tõe n maan sugr sasa ninga. Wala fo sã n wa zĩig tɩ wala fo biiga ye maan kaalem gãne, tɩ fo yik tɩ ned tɩ yaa gĩig karb, yaa fo bõe roagda ye maan kaalem, fo yik tɩ yaa gĩig taa sẽn ges nabiyaam salallahu alayhi wasalam sẽn yɩ to-to, fo na n basa rẽ wã tɩ lʋ kɔa. Kane tõe tɩ fo ne f roagda, fo meng paamame n naf ne f roagda, fo yikame t'a yaa yẽege t'a yaoog wa maan kaalem. Karb fo biiga menga, fo tõeme n tar wa koamba tãabo tɩ yaa yembr maan kaalem, karb kaoa meng zĩndame n sɩd sõng fo n tʋm n leb kãsem rãmba tɩ sãnda wa yaoog maan kaalem, la fo n yik tɩ yaa gĩig wã. Tõnd sã n ges nabiyaam salallahu alayhi wasallam, pipi saamba menga ka rog n mika ye. Bale saamba maana kaalem tɩ b na n tar yẽ meng pʋʋsẽnga d ki wa yoome ma wã me sẽn doga n sa bala tɩ yẽ me bɛ loorẽ n ka ne rega ka yẽg meng n bãnga ma ye. Neb ning sẽn beega n na n zãma me t'a yaaba yʋʋmã yi wã n tɛka tɩ yẽ me t'a loore ka ne. Rɩlla rogmã d kell yaa nimbãaneg n tall n teese ka ne. Ned sẽn na n zãag woto d lagm n kell yaa rɩkd n loees taab woto bal n teesd ka ne, kɩɩbd wo kɩɩbd pʋgẽ bal n tall n teeya. Yẽ me sẽn le wa n yẽeg yɛs n lebg kãsem yɛsã n le kẽ kãadem yɛs n paama koamba. Nabiyaamã koamba ya yopo yooba fãa nabiyaamã mumba toore kane, yaa yeba l n paam nabiyaam sẽn loog tɩ ket tẽn-gõng zug yaa yeba, yaa Fatima a yembrã kane. Rɩl fo sã n wa na n ges tɩ fo ned n maan kaalem, fo sã n ges nabiyaamã, fo basda sã rẽ wã tɩ lʋɩ kɔa. Dẽn kɩ tɩ bõe tõnd mi n lebgd n tagsd n getẽ tĩn rãmbã sẽn yãnd mosiib rãmb nins n maan sugra tɩ yẽ wã tõnd me tõodame n maan sugr ned rẽ wã kɔa. Bala fo yella sẽn wa yaa soab bala ka tõe n ta bõe nabiyaam rãmbã nengẽ wã sẽn yɩ to-to wã kɔa. Rel bãmb sã n yaa neb n ka tar zũnuub ka d baa fɩ tɩ wẽnd zarba wotone, tõnd da tar zũnuus tɩ wẽnd rat n yaaf tõnda, tõnd meng rẽ ra sõm n yɩɩga wotone kɔa. Bane la Wẽnnaam zarba tõnd n zems tõnd me n lɩ moongã tɛka n le n paasd yaa tõnd meng reng n modge n bãng vɩɩmã meng hakɩɩka, yẽ me na n sõnga tõnd maan sugri. Bane bala sã n tõnd me sẽn yel ning wa tɩ tõnd yĩ tɩ yaa gĩig ka tɩ n bas tɩ looga, yaa sẽn magd tɩ vɩɩmã pʋgẽ yaa fo me wa vɩɩm sẽn lɛfa vɩ noogo la sã wa looga, alors que dũni wã vɩɩm ka woto kɔa. Dũni wã tõnd waa ka n na n tʋme kane, dũni yaa wala sẽog sẽn kẽ rɩ sẽog sã n kẽd fo yik n kẽ pʋgẽ yakẽ n kẽng weoogẽ n na n tɩ tʋm yaa n tig n be be tɩ b yet tɩ sã yaa tɩ wa n koa yaa tɩ fo yet tɩ no tɩ b bas nebã tɩ b gãan n vʋʋs tɩ zĩigã maasame. Sãn ka fo ka mi weo yõod sẽn yaa soab, fo sã ra mi weo kẽnd hakɩɩka sẽn yaa soaba, fo ka tõe wa tig n zabd taoor soaba t'a bas nebã tɩ b gãan n vʋʋs kɔa. Rɩl dũni wã kam yaa bõe dũni ka yaa laasr pʋʋg tɩ tõnd wa n na n ko. Rɩl ned sãn kẽng tʋʋm zĩig n bala vʋʋsem ka ye kane n pak fo yaa fo tõog n tʋʋmba tɩ tʋʋmda zemsa bala n pake dũni wã yaa wotone kɔa. Dũni yaa laasr pʋʋgo kɩtame tɩ yaa tʋʋm zĩiga yaa zarb zĩiga. Dɩl yel sã n wa bala fo geta yella bala a yel-kãngã sẽn wa wotone wã yaa laasra la a na n sãamde, sãn ka na n sãam laasra bala ale fo tõm n kẽngã ne f tʋʋm taoor bala kane. Rɩl kɩtame tɩ zarb sẽn yaa zarb wẽng n tõm n nams ãdem-biiga t'a ka sõm n bas tɩ loogo, yaa yel sẽn na n wa tɩ yella tõe n yɩ sabab n gɩdg fo laasrã paoongo. Yẽ mosã la yell sẽn yaa yel zu-loɛɛ kɔa. La n maan yel buudã fãa sẽn wat tɩ yella waame n na n sõng tõnd tɩ tõnd laasrã manege, yẽ ka zu-loɛɛ yaa seng. Bala yella sã n wa namsd tõnd bala bɩ tõnd maan sugri la d bao ne kẽndr sẽn segd bala n maane n paam yel-sõm ning sã n be a pʋgẽ wã kɔa. Naam tɩ na n leb n paas ne yɛsa yaa tõnd me wakat fãa bɩ d getẽ neemã ning Wẽnd sẽn kõ tõnda la d ra get wakat fãa yel ning sẽn paam tõnda ye. Bala ãdem-biiga baa fo mosiibã sẽn wa yaa soab fãa fãa maag yĩng ye fo mikdame tɩ neemã wa neemã Wẽnd sẽn kõ foogo ka tõe n rɩk n mak ne yook ning Wẽnd sẽn kõ foogã ye. Bane wakat fãa neemã wã n yɩɩde yooka kɔa. Bane wala fo sã n yik n loe bãaga n zĩnd bãagã wala yʋʋm tõre n wa get tɩ yaa n yaa n woglame tɩ fo sɩng goama yʋʋmã wãn la fo reng n zĩnd n tar laafɩ. Fo sãn zĩnd wala vɩɩm wã rugã wala yʋʋm pisi, fo yʋʋm pisi yɩ poor tɩ Wẽnd gãneg fo wala bãaga tɩ bãaga na n wẽ fo wa yʋʋmã yiibu bilg ka reb yʋʋmã tãabo ges yʋʋm pisi ning Wẽnd reng n kõ fo laafɩ tɩ fo tall n gilma la fo ra wa rɩk yʋʋmã tãabã n yĩm yʋʋm pisi yibe sõmblem yell kɔa. Nane rɩl tõnd sã n get nen-kãngã mosã sõngra tõnd tõnd me maan sugri la tõnd sã n yĩm Wẽnnaam neemã wakat fãa n get yoog ka bala tõnd ka tõe n ka wa sãbs Wẽnde n wa kong sugra ye. Rẽn kɩ tõnd sãn ges bõe, Annabi Ayub alayhi salam, bala yaa ne tɩ Wẽnnaam zarba la nin-bãaga tɩ bãag ning Wẽnd sẽn dogla wã, a buud ned ka na n le n paam tẽn-gõngã zu kaan yɛs kɔa. Ne bãagã moẽ bas n togsd wakat fãa gilli, bãagã me pipi sẽn leng n yɩ wok to-to, wog la ne yaa yʋʋm ka tɛgse ka ne. Bãagã me sẽn lem wa kẽ yĩngã fãa gilli, tɩ sãn da wilgda tɩ yĩngã fãa me wa n kẽ zoe, tɩ nebã mi yeta fo yaa Wẽnnaam nabiyaamã, fo sẽn kos fãa reegdame, fo ka yaa n kos soaba t'a yaa n kos laafɩ pa ne, t'a yet yẽ menga zoe t'a yãnde ne yẽ menga wa yaa sẽn na n kos Wẽnde. Bala yʋʋm ka tɛk la Wẽnnaam kõ yẽ laafɩ, tɩ Wẽnnaam gãneg yẽ bãagã nan pa yɩɩd yʋʋmã wãn ye, nan ka ta yʋʋm ning ne Wẽnd sẽn kõ yẽ laafɩ wã sõore. Yẽ sã wa lebg n yãsẽ tɩ Wẽnd kõ yẽ laafɩ moã, sãn ka yaa sõm zɩta n bane. Dɩl yẽ neng sãn ka wala bãaga bõnda, yʋʋmã na n wa depaasa yẽ laafɩ wã t'a na n yaoog n na sɩngd yẽ soabã zug tagsg kɔa bane. Rɩl sõmame tɩ yella sã n wa tõnd ges neemã ning Wẽnd sẽn deng n kõ tõndã fãa gilli, la tõnd ra tẽ get wakat fãaga wẽnga n get n ba tɩ yaa wa yẽ bal la Wẽnnaam maan kõ tõnd kɔa. Alors que Wẽnnaam sẽn maan neemã lagem kõ tõnda yaa wʋsgo, depuis fo sẽn sɩng n yika, fo rɩtame, fo yũudame, tara laafɩ wat n pa yɩɩd yasmã wãna bɩ yʋʋmã wãn bɩ kiigã wãn pʋg la Wẽnnaam dogl fo yelle tɩ fo rɩk yẽ n kell n yĩm sõma wã sẽn loogã fãa gill kɔa. Rel yã wã yaa bũmb sẽn ka segde. Tõnd sãn geta nen-kãnga n bala n tẽegd Wẽnnaam n maan tõnd ne rãmb yelle, a na n sõnga tõndo tɩ tõnd me tõogd n maand sugrã kɔa. La d tẽegd n bala tɩ ad sugrã pʋgã yel-sõm kẽeng n be beene, yel-sõm ning sẽn bee beene wã, fo me sãn tagsd yẽme yelle, yella sã n wa fo me maanda sugri. Bala sugrã ka bũmb sẽn na n kaoose la yella menga fo yĩme ye. Fo n tõog n maan sugrã, yella n wa wã raamã tãabo naase wã n tɛk bʋg bala, ayo, tɩ yella sɩnga sigb bala tɩ yaa sẽn ta loogr bala, tɩ yel-sõmã yaoog yaa bũmb sẽn na n rũmã sãn teese n ka ne. Relle Wẽnnaam tɩ goamã woglame tɩ d na n wa tɩga n yalsa kaane la bũmb-bilf n be tɩ ra n na n tẽ taaba, tɩ d miime tɩ bõe, d tẽedame tɩ d kẽ Saabaan pʋgẽ, tɩ d mi tɩ kius sẽn wat bala yaa no-leer pʋga la d kẽeda, la d mikdame tɩ noor wʋsgo tɩ yɩɩda d mabi-pʋgsa yaa toor tɩ ned kẽ Ramadan n tʋg n yɩ n pa tall bõe samde zẽng sẽn pa rẽ me yɛsa la bãas lagm n bee beene fãa n tall n teese. Wala relle n sõm ned fãa gilli, ned ning sẽn wa n nan ka ya wa samde ne la yetɩ nan tẽeg taab, fo yẽ modg n yaoe tɩ wankata ketame, wala wakat ketame baa fo me sãma sẽn da yaa wʋsg to-to. Tõnd ket n tara kiuugã yembr tõre, wala ned fãa sẽn tõe n ya wa sãma, wala la ra base tɩ Ramadaanã lem wa kẽ n paase tɩ lebg n namsd moẽmbã mosã ye. Bala neb-basrãmb tɩ wa kẽ wotone tɩ b lebg n sokdẽ tɩ fo sãn tall sãmr yaa n ka paam n yao yaa tɩ Ramadaanã toog wa kẽ tɩ fo maanda wãna bane lebga tags toog mosã tɩ bao n doglg moẽmba bane. Wakat kãng me moã me sẽn na n kõ fo solution ninga yaa fo me maan bal la kae, b ka tar hakɩɩka fo zunubã na yaafame ye kane. Bala zunubã na yaafam wã yẽ la b yet fo reng n modg n yao sãmbrã t'a nan pa ta wã. Sã n wa Ramadaanã sã n wa kẽesa mosã, b n tõe n yeel foogo yaa fo me modg n yaoe bao rɩl bõnd n relge tɩ yẽ yi soka la ãmba zunubã na n yaafam wã, sãn ka fo wa n taa laasã tɩ Wẽnd togs fo yella résultat ned ka mi ye tɛka bala be fo me maan wotone la f võosd Wẽnde kane. Rel Wẽnd sõngame tã ket n beeme tõnd sẽn tõe n yiisd mengã ra kẽ zu-loe-kãensã pʋga tɩ Ramadan ra wa kẽ ne lem n paamd yɛsa ne sãmba taab yɛse, tɩ migame baa fo me sãmbã sẽn yaa to-to n ket n ta kiug tõr n sa wã, fo me sã n gell n mag-mag bala loeta n ba tɩ bõe tɩ ka namsd kɔa, inchallah. Relle kaanda d na n wa tɩg yãnse kot Wẽnnaam tɩ bũmb ning sẽn goma wa n tɩg n zems Wẽnna kõda yel-sõmde dĩ ning wa n tɩg n yõsg ya tõnd me minim zems wotone la ne soɛtãan me sabab kot Wẽnna Wẽnna maan gũudum zãagd ne soɛtãanã tõnd na kɛrgdbame tɩ wʋm bũmb ninga Wẽnna yolsã tʋʋmã n kõdo tɩ yaa tʋʋm la ra raaba la ka kelgra la goamã bale tɩ Wẽnna maan fãa gil kɛpɩ segl sõngo. Allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.